နိုင်မဲစတူဒီယိုနားဆင်အားပေးနေကြတဲ့ပရိသတ်များအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဒီနေ့မှာတော့ပရိသတ်တို့ကစာရေးသူကိုပိုင်ရေးသားထားတဲ့အစိမ်းပြောသောများစိဆိုတဲ့ဇာတ်လမ်းလေးရဲ့စတင်ပိုင်းကိုနားဆင်ရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါဇာတ်လမ်းလေးကိုတော့ကျွန်တော်နေလင်းကတင်ဆက်ပေးတော့မှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဗျာလူသားချင်းဆက်သွယ်မှုဆိုတာရှိတာပေါ့ကွာနေကြတာချင်းတိတ်မဝေးကြတော့ဘူးဘာလို့အတူတူပေါင်းစည်းမနေကြတာတော့မြတ်မလိုပါဘူးကွာငါတို့ညီကိုတွေဒီမှနေတာကြပြီသူတို့ကရောငါတို့နောက်မှရောက်လာကြတာသူတို့ကခင်ဗျားတို့စီကိုလာပြီးတော့ပေါင်းမနေကြဘူးလားငါတို့ကလက်မခံတာလေဘာလို့တော့မြတ်မိမတွေနဲ့ဒွေရောရှက်တယ်မနေချင်းလို့ဒါဆိုသူတို့မိမတွေဘယ်နှယောက်ပါတယ်လဲသိလားဗါလေမင်းကတကောင်စင်းကောက်မလို့လားမဟုတ်ပါဘူးဗျာကဲထားပါလေဒီတော့တမတ်ချက်တွေတော့ရှိမှာပေါ့ဘာကိုပြောချင်တာတော့ကွာ။ဩဒီလိုပါ။သူတို့နေတဲ့နေရာလေးကိုဘယ်လိုတက်မှတ်ခေါ်ကြသလဲပေါ့။ပြီးတော့သူတို့ကလည်းခင်ဗျားတို့နေရာလေးကိုဘယ်လိုတက်မှတ်ထားကြလဲ။အဲ့ဒါလေးသိချင်တာပါ။ဟေးအခုမှပဲရှင်းတော့တယ်။သိပြီ။ငါသဘောပေါက်ပြီ။သူတို့ကငါတို့နေရာလေးကိုငါအိမ်စုလို့ခေါ်တယ်။ပြောကြတယ်ပေါ့ကွာ။ငါတို့ကတော့သူတို့နေရာလေးကိုမြစင်းတို့နေရာလို့ခေါ်တယ်။တမုတ်တယ်ကွာ။ဗျာ။မြစင်းဆိုတော့အစိမ်းဖျားပွင့်မှာတွေ့လိုက်ရတဲ့အမျိုးသမီးကိုသတိရပြီးတော့မြစင်းကိုလည်းမြင်ယောင်မိပါတယ်။ဘာလို့မြစင်းတို့နေရလို့ပြောတာလဲဗျ။အဲဒီမှာနေတဲ့အမျိုးသမီးကအစိမ်းအောင်မဲဝှက်တယ်။သူနေတဲ့တဲကိုလည်းမပြောပင်စိတ်စိတ်နေနဲ့ဝန်းရံထားတယ်။ဒီတော့လူနေတဲ့တဲကမပြောတော့တဲ့မှာလို့ဖြစ်နေတာပေါ့ကွာ။အစိမ်းကိုတော်တော်နှစ်တက်ပုံရတယ်နော်။အစိမ်းကသူ့ရဲ့အတွေ့ကိုအဲဒီလိုပြောလိုက်ပါတယ်။ဟုတ်တယ်။ကျွန်တော်နာမည်အစိမ်းပါ။အစိမ်းဘယ်လိုသဘောနဲ့ပြောလိုက်တာလဲခွတ်တိုးခွတ်လန်ရီမောလိုက်ပြီးတော့ပုံမဲမကြပုံကိုတယောက်ကရောနှောရီမောရင်းနဲ့ကျမ်းမြင့်ကိုလှော်ဝါးနဲ့တပြန်ပြန်ကျမ်းမြင့်ကိုလှော်ဝါးနဲ့တပြန်ပြန်ရှိုက်နေပါလေရည်စရာပဲဗျာအစိမ်းရောင်ကိုကြိုက်နေတတာနဲ့အစိမ်းဆိုတဲ့ယောက်ျားတယောက်ကိုတိုက်ရမှာလားကွာအစိမ်းလို့နာမည်ပေးထားတဲ့သူတွေအယောက်တရာရှင်အဲ့ဒီအယောက်တရာလုံးကိုသူကလက်ခံရမှာလားဒီလိုဆိုရင်လင်တရာမြစင်းဆိုဘယ်ကောင်းမှာမလို့ကွာဒီမှာငါပြောမယ်မြစင်းနောက်ကိုမင်းကပ်ဖို့လွယ်မှာမဟုတ်ဘူးကွာ။ဘာလို့တော့သူ့နားမှာတိုးလုံရှိတယ်။တိုးလုံကသူ့ယောက်ျားလား။တွားစက်မှာကွာ။ထင်းနာမြင်နာတွေရှောက်ပြီးပြောနေစနေ။တိုးလုံဆိုတာသူ့ရဲ့လက်ယုံပဲ။ကျုပ်ကလည်းခင်ဗျားကိုတွားစက်မှာလို့ပြန်ပြောရလိမ့်မယ်။အော်မဘာလို့လဲကွာ။တိုးလုံဆိုတဲ့ကောင်ကျုပ်မကြောက်ရချာမကြောက်လို့ပဲ။ဟုတ်ပါမလားကွာ။ငါတော့မရှင်ရဲတဲ့ပြင်ငါတို့စီလာပြီးဒုက္ခပြင်းမှာကြောက်လို့တို့ညီကိုတွေကြောက်ချင်းကရန်သူကိုတတိမပြည့်ကြည့်နေကြတာကွာ။ဘာလဲခဏကပြဿနာဖြစ်ဘူးလို့လားအဲ့လိုလည်းမဟုတ်ဘူးကွာဒီကောင်ကလူလိုနားနေတာမဟုတ်ဘူးအရင်ကောင်မထင်ရင်မထင်တယ်လို့လှုပ်တက်တဲ့ကောင်ကွာအကိုကြီးလေးရလေဗျာကျုပ်ကတိုးလုံကိုလှုပ်ချင်နေရလက်ကိုရားနေရပဲညာစင်းမျက်နှာထောက်နေလို့ဗျအဲ့ဒီဆိုသလိုတစ်ဖက်တည်းမှာရှိတဲ့အကိုလေးဆိုသူကလည်းရှုပ်လာပါတယ်ဒီမဲ့မိတ်ဆွေညာစင်းကိုကျုပ်သဘောကျနေရနော်အဲ့ဒီလိုနဲ့အစင်းကိုပြိုင်ဘက်တယောက်လိုပဲတရီပေးလာပါတယ်အစင်းကအကိုလေးဆိုသူကိုအခဲခက်ပြီးတော့အကိုတိလောက်တမာထွားချိုင်းမှုမရှိပေမဲ့အလုံးရက်နဲ့တူတော့ကြည်ကောင်းပြီးရှောက်ချားပီသားတို့တယောက်ရဲ့ပါအကိုတိနဲ့အကိုလေးကိုသူ့တွေ့ပူပြီးတော့ကျန်တဲ့သုံးနဲ့နှစ်ကိုတော့ပြင်ဘယ်လိုရှိကြလဲသူမသိပါဘူးညီငါယောက်ကလူစင်မမီညီကိုရင်းနေဖြစ်ပေမဲ့ဘယ်လိုဖြစ်ရတာပါလဲစတုဒ္ဓညီယာအပြုံကြီးစမ်းပါနဲ့ငါမသိဘူးမဲ့လို့ထိတ်တိုက်ရင်ဆုံးကြထိတ်တိုက်ဆုံးကြလဲမှာမင်းပဲခံရတာပဲမဟုတ်ဘူးလားဒီလိုပြောလိုက်တော့ညီငယ်ပိန်လီသေးကွေးလေးကကြိတ်ပြီးတော့ရေးခဲ့ပြင်အစိမ်းကသဘောပေါက်သွားပြီးတော့တချိန်ချိန်မှာအခွင့်အရေးပေါ်လာရင်ညီကိုလေးစုသူကိုပညာပေးဖို့တဲ့စဉ်းစားထားပြီးသားဖြစ်ခဲ့ပါတယ်ဒီတုန်းမှပဲညီငယ်ငါကပိန်လီသေးကွေးလာတဲ့လက်ချောင်းလေးကိုအကူမပါပဲရှာပြားကိုသာအသုံးပြုတ်ပြီးတော့လေကိုရှုံလိုက်တဲ့အခါမှာညီငါရဲ့သူတို့ဘက်သာနေပါစေကွာအကူတစ်ကပြောလိုက်ပြီးတော့ဘာကိုဆူလိုတာပါလဲအစိမ်းတယောက်နားမလဲပါဘူးဒါကြောင့်ညီငယ်ငါပိန်လီသေးကွေးကိုစစ်စစ်ကြည့်လိုက်တော့ညီငယ်ငါကအစိမ်းကိုပြုံးပြပြီးအကိုတစ်ဘက်ကိုလှစ်ကြည့်ပြီးတော့သူကအကိုသုံးတဲ့နေ့ကိုတဝူးကျင်နေလေ။ဟမ်လူစင်မမီအကောင်လေးကိုရှော့တက်လို့မရပါလား။သူ့စိတ်ထဲမှာသူ့စိတ်ထဲမှာရှိသမျှအားလုံးကြိုပြီးတော့သိနေပါလား။လူနည်းအောင်ရောက်လာပြီးတော့ခက်ချောချောခက်ပြောင်ပြောင်နေကြီးဖြစ်ပြီးတော့အကိုနှစ်နဲ့သုံးရပါ။လူပုံစံတွေကဖြောင်းတဲ့လောက်ရှုပ်လေးရှိတဲ့လောက်ရှုပ်မဲ့ပြောင်းနေကြဟာကြောက်လန့်ပွဲရမကောင်းမင်းနဲ့ကြီးစရာကောင်းနေပါလေ။သူတို့ရဲ့လက်ထဲမှာလည်းတယောက်ကငှက်ကြီးတောင်ထားတယောက်ကကင်နုံဓာတ်ကိုတင်းတင်းဆုပ်ကင်ထားပြီးတော့အစိမ်းကိုလည်းစိမ့်စိမ့်စိစိကြည့်နေပါလေအစိမ်းကမကြောက်ရေးချာမကြောက်သူတို့နှစ်ယောက်ပုံကိုကြည့်ပြီးတော့ရေးချင်နေပါလေညီငါပိန်လီတေးခွေးကိုဧည့်သည်ကစော်ကားလို့လားလာပြန်ပြီဒီနှစ်ကောင်ကလည်းမြင်လိုက်တိုင်းမှာဓာတ်တဝင်းဝင်ကြည့်လိုက်တိုင်းမှာနှီးပြားတောင်းရက်ချင်းရက်လုံနေတာပဲမင်းတို့နှစ်ယောက်ကိုဘယ်သူမှကြောက်မှာမဟုတ်ဘူးကဟန်ဆောင်လည်းမနေကြစမ်းနဲ့အေး
นิงาลีกาเลยพาลูไอ้โลนี่เนี่ยอากูนี่เนี่ยต้องกูขอเลยได้หรอนิงาพาดาวาเลยกูตีเอ้ไปดูอากูนี่เนี่ยต้องกูเลยเต้ามาเลยอากูรู้กูเอลูขอเลยอันนี้จุนุเบตีได้จ้าละกูนิงาเลยอากูนี่เนี่ยต้องกูมาพิมพ์มันเลยล่าสีจุนุบะนิงเงงาก้าเป็นลีตีกุลีก้าเต้ามาเลยเด็กขมาอากูตีเนี่ยต้องลีรู้ก้าพิมพ์ซะซะเล่าจ้าไปรอนิงาลีเอ้ซีเมกามาพิบานเลยไปดูเว็บพิบีนิงาด้วยส่วนอากูรู้ว่าขึ้นลูกปีจ้าเก็บเยอะอากูรู้กูเยอะ
Noye, horiga, mesiga, miazi nunia, toji nure. Era genolo nigori, lebu be macaula. Tilo pulido, a cool yoga, a singo, lady lavi, suzu ye ye, gine, a singale, leo salongo. Leo dio, milo pound shilone, piamido, chile bari. Hm, tadigaro, makibi bue. Nibon, minga, miazi nusi, tojana, palule. Trunego, tilula. Peludo, petta keludo. Tilo milane, a cool liga dale, suzai chile bido, pea wema. Tumago, a mamma, chile pony. Sewen sabido, sona, tula pony. Tu tigaga, tamiakon shama, nirari. Akudo, tangyori tepama, miazi, nirepongo, tigabido. Tu suelane, miazi, homo, tilo genio, piobia lavare. Menemega, pare, a say, hola. Hobare. Comili, menepien, tojarabo. Arilo piolado, ningenga, paili, tiguliga, chine piti, piedovido. Trilabia, joguriga, jogu, chijarabia, a lo lejari. Chukamiago, mimiji, kemia, kengonino. Jesu de Marigua. Ke, ninga, a coro dorome, nepian soto, tojarabo. Tikama, nigo lioga, gode gubian tojabido, bello gibale. A saying uro, piumbia, no sedama tojabe, tu shinina gura, mati jadalo, pinivare. Ke, sabi tobi, ilu nija girobia. Judo, yardre, tinjori, tojalame. Tasu, marele meli, dilune, neoda, tinjo kabude, dedeka, tulabido, panulune, a chineto, gongivare. ตรุสกังอ่ะตุลาจาพี่รอช่องนี้ก็ชอบดีกว่ามามองซาปิ้วนี่พี่ช่องนี้มารอชิมโยกันนี่ทิ้งเจ้าตรงนี้ชิบิรอติเป็นเจ้าพี่รีเลยชิบาร์เลยทิ้งเจ้าตรงนี้ฮะลุงสามาจิมาลาพี่รอนี่เอาตาชุลยาวุขึ้นตาเจ้าติเป็นชาวรีโก้กันเดชชาวรีโก้ตาเข้าเพียยาวาร์เลยฮะโตสิงก็มาละติเก่งเจ้ากูไม่พี่รอเข้าหนีรู้มาช่องที่เป็นกันอ่ะโตสิงยังเด็กก่อนแต่เนี่ยนี่เอาตาเล่นจิเล่พี่โตสิงยังก็ชงเซกังเลย ตัวนี้กูใส่ใจเนี่ยอ่อนยาวะในเรื่องกูเลยจะเพี้ยเพี้ยแค่ไหนพี่รอชิ้นนี้กูจี้ยาไม่สวยตัวกูเล็ดเล่ารอช่างมีนทุกข์ไปไม่บ่มียาวเอร่าเจ้าลูกพี่บอกคุณเลยชิ้นนี้ได้พี่รอไม่ปลุกตัวยาเลยสิงห์ตัวกูเล็กกว่ามีเลยรอคุณยี่ยาเรามาพี่จ้าสูรุดาพี่รอลูกจะไม่มีเหตุตัวเล็ดที่ก็ถ่ายกูพี่จ้าอนาคตก็ช่างแก่มากูพี่เจ้าลูกทว่าเลยสิงห์เลยมันยี่ยาเจ้ายิ่งเงยทุยเงาโก้พี่เลยตัวพี่รอ ตัวสิ่งยังก็ยุติยาสุดโลกสิ่งนู่นน่ะพี่เลยลูกรักให้ไว้ตัวสิ่งยังก็กระทรวงบอกพี่ลาบีโร่มาวิ่งเราเดินเนี่ยเจ้าลาบีตัวเย่เจ้าลาบีฮะตัวโยกแก้มว่ากูไม่ยอมไหนที่เป็นเนี่ยสิ่งที่ลูกชายเนี่ยเจ้าตัวโยกมาชี้ช่องเนี่ยว่าตัวสิ่งยังก็แล้วเนี่ยแก้กวาดเราโก้เจ้าลาบีสิ่งนี้เนี่ยตัวโยกว่ากูชี้มีไม่ยอมไหนชี้มีไม่ยอมไหนพี่เมย์ยิ่งเงาเป็นลีติกุลีก้าเจ้าดูเรื่องตัวมีชี้จอดเลยเจ้าพี่เนี่
ောင်တောင်ကျောဘုတ်ကိုရောက်နေပြီမေငငငါပိန်နီတိတ်ခွေးလေးကိုကဲဖို့တက်ကတောင်ကျောဘုတ်ကပြန်ခုံဆင်းလိုက်ပါတယ်ပလက်အနေသားဖြစ်နေတဲ့ငငယ်ထွေးလေးကိုပွင့်ချီပြီးအဲ့ဒီအချိန်လေးမှာတိုးစင်ရင်ကသူ့နားကိုရောက်လာပါတယ်ဘာဆက်လို့ရမှန်းမသိဖြစ်နေပြီးတော့တိုးစင်ရင်ကပြုသမျှခံရမှာဖြစ်ပြီးဒီလိုမှပဲတာကြီးမလုံနဲ့မလုံနဲ့အဲ့ဒီအတန်ကြောင့်အစိမ့်တယောက်လွန်စွာအံ့ဩသွားပြီးဘလို့လို့ဖြစ်နေပါလေအရင်ဆိုင်ကောင်ကိုဘလို့များတားဆီးလိုက်ပါလေတားမြင့်တန်လာတဲ့ယောက်ျားတယောက်တန်မဟုတ်ဘဲနဲ့မိမတယောက်အတန်ဖြစ်နေပြီးတော့လွန်မင်းစွာအံ့ဩဖယားကောင်းနေပြီးအရှုံဟုန်နဲ့ပြေးလာတဲ့စင်ရင်ကရုတ်တရက်ရစ်တန်ပြီးတော့မင်းမပြိုရှိရာဘက်ကိုလှည့်ပြီးအော်လိုက်ပါလေအစိမ့်ကခလန်းလန်းမှရှိတဲ့မင်းမပြိုကိုအံ့ဟားတင့်စွာကြည့်နေပြီးတော့သူ့လက်ထဲကရှော်စင်းသွားတဲ့ငငယ်ငါပိန်လီတိကွေကမင်းမပြိုကိုမြင်လာနဲ့ညစင်းရဲဆိုပြီးလှမ်းပြီးနှုတ်ဆက်လိုက်ပါတယ်မင်းမပြူကတောစင်ရိုင်းကိုမမိတ်မတုံကြည့်နေပြီးတော့သူတို့ကိုတော့ရှိတယ်လို့တော့မထင်ခဲ့ပါဘူးဟာမင်းမပဲအစင်းကအဲ့လိုပြောပြီးတော့သူမစီကိုခြေဦးလှည့်လိုက်တဲ့အခါမှာတော့စင်အော်တန်းကြောင့်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာသူမသွားနေတဲ့ခြေလမ်းနဲ့ရစ်တန်သွားပြီးတော့ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူ80လျှောက်သွားမယ်ဆိုရင်တောစင်ရိုင်းကသူတို့စီကိုပြေးပြီးတိုက်ခိုက်မယ့်ပုံစံကိုတိလိုက်တာကြောင့်အစင်းဘာလို့ရမှန်းမသိတော့ဘူးသူမစီကိုမျက်နာလွှဲလိုက်ပြန်ပါလေ။မြန်လိုက်တဲ့ပြင်းချင်း
ညာစင်းကအဝေးကိုရောက်သွားခြင်းဖြစ်ပြီးတော့အစိမ်းရဝိစုံနဲ့မမျိုးလျာကျုံတွေ့နေတဲ့ရှုပ်တွေ့နေတဲ့တောအုပ်စင်းစင်းလေးထဲမှာတရွေ့ရွေ့နဲ့ကြောခိုင်ထွက်ခွာသွားပါပြီသူဟာတရွေ့ရွေ့ရှောက်လန်းသွားတဲ့ညာစင်းကိုကြည့်လိုက်တောစင်ရိုင်းကောင်ကိုကြည့်လိုက်နဲ့ဝေခွေးမရဖြစ်နေပြီးတော့တောစင်ရိုင်းကောင်ကအဲ့ဒီလိုအားကောင်းချစ်အော်ပြီးတဲ့နောက်မှာမမျက်မျိုးလေးညာစင်းတို့ရတောအုပ်
ဟုတ်တယ်လေဗျာဒါဆိုရင်မနေ့ပြန်တော့ရအောင်ကွာကဲမောင်လေးမောင်လာပြီတိတိပို့ပြီးတော့အမောင်တို့မရောက်ခင်တိတုံးချောက်တွေတနင်္ဂနွေထမ်းပို့ပြီးတော့စကန်းကိုပြန်ရလာပေါ့ညီငယ်ကပိန်လီတေခွေလီတယောက်ကစောစောတုန်းကအကန့်အညံနဲ့ထိတ်လန့်နေကြတွေးခဲ့ရပြီမယ်အခုတော့ဘာမှမဖြစ်သလိုအစိမ်းကတော့ဒူးလေးရောင်တက်ဆက်ဆက်တုံနေသေးပါလေဘာလေးပူဆွေးပြီးတော့ကြောက်နေကြတယ်ဗျာယောက်ျားမဟုတ်တဲ့အတို
င်တဘူထမ်းပြီးတော့စခန်းကိုပြန်လာခဲ့ပါတယ်ဒီကိစ္စကျုပ်ရဲ့ကိုယ်တွေမသိစေနဲ့နော်ကျုပ်ကိုထိတ်လန့်အောင်လှုပ်ပါတယ်လှုပ်ကြပါတယ်ဆိုပြီးတော့ညာစင်းတို့စီရောက်လာရင်ပြဿနာရှာကြအောင်ပါဗျဒီလိုပြောလာတော့အစိမ်းအံ့ဩရပါတယ်မင်းသဘောပါပဲကွာအဲ့ဒီလိုနဲ့ပိန်နေတေးခွေးလေးဟာဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာဖြစ်ရပြီးတော့သူတို့တွေဟာစခန်းတည်းရောက်လာတဲ့အခါမှာတေမလာတဲ့တင်းကြောင်တွေကိုမိအစွယ်အညွန့်လေးသာရှိတဲ့တင်းမုံမုံကိုကန့်လန့်ဖြက်တင်းမီမုံမုံကိုကန့်လန့်ဖြက်တင်လိုက်ပါတယ်အစိမ်းကတော့တနေကုန်တနေကန်မနာရပဲညောင်းညာလာပြီးဖြစ်တာကြောင့်တေဝါကျန်းကြီးပေါ်မှာထန်လိုက်တာနဲ့ကျိုးကိုလှေချလိုက်ပါတယ်ကျော့အဖန်ရီတော့ပါအောင်လားဗျအစိမ်းဟာလူလေးပြန်ထပြီးတော့ဖန်ရီကွက်ကိုလှမ်းယူကမောက်တော့ရင်နဲ့ကျေးဇူးပါကွာပိန်လီတေးခွေးနဲ့သူ့ရဲ့တဲပေါ်မှာဖန်ရီတောက်နေကြတဲ့အစိမ်းမှာအကိုနှစ်နဲ့အုံကရောက်လာပြီးတော့သူတို့တွေရောက်လာတဲ့ပုံကခိုးကြောင်ခိုးဝဲနဲ့ဘာကြောင့်များအဲ့ဒီလိုလာတာပါလေစိတ်သေးကနေပြောလိုက်တဲ့အခါမှာတော့အကိုကြီးကညီကိုချင်းဖြစ်ပေမဲ့ဘလူးပလဲတင်းရင်တင်းနေနေတာသိမကြိုက်ဘူးဗျဆွေမျိုးညီကိုပဲဖြစ်ဖြစ်တစိမ့်ပဲဖြစ်ဖြစ်လူရောထက်ကိုလက်ဖုံးတတိနေကြရင်တချင်ချင်းကြပြဿနာဖြစ်တတ်တယ်တဲ့အယိုဒီမဲ့တယ်တဲ့ညီလေးမနေ့ကညတကယ်ပဲဒီလူကိုညာစင်းတို့စီလိုက်ပို့မှာပေါ့အေးလေအကိုကြီးလေးပြောပြပြီမို့လားဗာလေအကိုနှစ်နဲ့တော့မလိုက်ချင်လို့လားဒီတော့ညီငါအဲ့တဲ့ကိုအကိုလက်တို့အဲ့တယ်လို့ပဲသဘောမထားနိုင်လို့လားမဟုတ်ပါဘူးကွာငါတို့နှစ်ယောက်ကအဲ့ဒီကောင်မလိုက်ချင်တာမဟုတ်ပါဘူးဟိုကောင်တိုးလုံနဲ့မစုံချင်လို့ခက်ပြီကောအကိုလက်တို့ရေညီငယ်ကလည်းအဲ့ဒီတိုးလုံကိုဒီလူတွေစိတ်မချလို့ညီကိုရီစုပြီးတော့တစုတဝေးလိုက်ပို့မယ်လို့ဆုံးဖြတ်လိုက်တာလေဒီအင်အားနဲ့တော့တိုးလုံကိုနိုင်အောင်လုပ်ပါဗျဒါကဒါပေါ့ကွာဒါပေမဲ့တိုးလုံကအရင်ကောင်ကငါတို့ကသူနဲ့ပြဿနာမဖြစ်ချင်လို့ရှောင်ချင်လို့ပါကွာအင်းလေဒါဆိုလေပြေးရမယ်အကိုလက်တို့တခုခုအကြောင်းပြနေခဲ့ပေါ့ဒီမိစေတွေစိတ်မပူပါနဲ့ကွာမင်းတွေနံပါတ်လေးကိုကအင်မတန်အားကိုးလုပ်ပါတယ်ကွာအဲ့ဒီလိုပြောပြီးတော့လှစ်ခနေပြန်သွားကြပါတယ်အဲ့ဒါသာကြည့်တော့ဗျာကျုပ်တို့ညီကိုတွေမှာဘယ်သူမှလက်နဲ့မကန်ကြအောင်လက်နဲ့ကိုအားမကိုးကြဘူးဗျအကိုလက်နှစ်ယောက်ကတော့ငှက်ကြီးတော်ဓာကြီးကိုင်းကင်လိုဓာကြီးကိုင်ထားပြီးတော့တွေးနေကြတယ်လေတကယ်တော့အားကိုးရတာကအကိုကြီးနဲ့အကိုလေးပဲဗျကဲအိတ်ကြီးဗျာဆိုင်ရင်တော့ပြောင်းမှုနဲ့ငပြောသေးရှိတယ်ကျုပ်တော့အိတ်တော့မယ်ပိန်လီတိခွေကကျန်ကင်းပေါ်လှဲချလိုက်ပြီးအံဩဝယ်ရကောင်းတာကခေါင်းချလိုက်တာနဲ့နှစ်နှစ်ချိုက်ချိုက်ပဲအိတ်ပျော်သွားတာပါပက်လက်အနေထားနဲ့အိတ်ပျော်နေတဲ့သူ့ရဲ့ပုံမှန်တရဟာဖပြုတ်တကောင်ပက်လက်လန်နေတဲ့ပုံစံဖြစ်တာကြောင့်ကြီးစရာကောင်းနေပါတယ်ဘလို့ပဲဖြစ်စေပိန်လီတိခွေကအကြောင်းမလာတာကြောင့်ပုံမှန်တရအချိုးစားမကြမိမဲ့စိတ်ရင်သဘောထားကောင်းလာပြီးစိတ်ထားလှသူဖြစ်တာကြောင့်နောင်ဘဝမှာတော့လူကျော်လူလာတယောက်ဖြစ်မှတည်ကြပါလေအစိမ်းကလည်းဝါဒီကျန်ကင်းလေးပေါ်လှဲချလိုက်ပြီးတော့သူဟာတော်တော်နဲ့အိတ်မပြော်ဘဲနဲ့ညာစင်းဆိုတဲ့မိမတယောက်ကသာစိတ်ထဲမှာဆွေလန်မြင်အောင်နေမိပါလေတကောင်းရန်ကြက်တုံနဲ့ကြားပြီးလေတော့မှမျက်လုံးတွေမှီစင်အိတ်ပြော်သွားပြီးတော့ဘလောက်ကြာကြာအိတ်ပြော်သွားတယ်မသိအိတ်နေရင်နဲ့မျက်နှာပူလာတာကြောင့်သတိဝင်ကလူလေထားလိုက်တော့မိတော့မိတယ်တစ်ခုကသူ့မျက်နှာနဲ့နီနီကက်ကက်မှရောက်နေပြီးကျုပ်လန်တကြားနဲ့ဘာကြောင့်ဖြစ်ရလဲဆိုတာစဉ်းစားရင်းနဲ့မီရောမီလီယံကိုကြိလိုက်ပါတယ်ပဝင်းရှင်ကိုကြိလိုက်တော့လေအမောင်နှုကရှိနေပြီးတော့အိမ်မဲဆိုးတွေများမှတ်တာလားဒီလိုတွေးနေစမှာတော့အကိုကြီးကိုရောက်နေပြီထထော်လေဗျာတော့ကြမယ်ဖေလီတိခွေကိုကြိလိုက်တော့သူ့မီးတို့ကိုကန်ရင်းနဲ့လှုပ်နှိုးလာခြင်းဖြစ်ပြီးစိတ်အေးလို့တော့တယ်ဆိုပေမဲ့ညာအီးမင်းကွာအချစ်မပြေပြောလိုက်တော့ညာဘက်သွားမှညာစင်းတို့စီကိုချိုချိုမုံမုံရောက်နေတာဗျာဟာကိုနားနဲ့ဒီနာဘာဝေးတာမလို့လှဲမိမြင်နေရတဲ့တောင်ကျောတစ်ဖက်ဂျန်ဝဲနေရောကိုအားလုံးရေတော့မှာပါလဲငါကြင်ကြင်တောင်စည်းတောင်တဲ့ခက်ပြီးအောင်တော့အချိန်ကြာလာလေတနေ့ခီးပေါ့ဒါလွန်ရောတူတွက်ထားတာ
ပလူကြောင့်ညာချင်းမင်းကြီးခရီးထွက်မှာပါလေ။ကဲပါဗျာ။တောင်းနေမြောင်တွေတွေးမိပါနဲ့ဗျာ။အစားကတော့မိုးလေးမှတွမ်းလို့ပဲ။ညာကခမည်းတည်ပဲမို့လားဗျာ။အကိုနည်းနဲ့တုန်းကမလဲချင်ဘူးလို့ပြောလေလေ။ပြီးတော့အကိုကြီးကိုတွားပြောကြတယ်။နေအောင်စတော့နေထိုင်မကောင်းလို့လေ။ခရီးကျန်တွားနေမှာမဟုတ်ဘူးလေလေ။နေမကောင်းတာလေ။နေကတော့တုံးတော့ဗျာ။တပြိုင်နဲ့ဆိုတော့မယုံလို့ဆရာပဲဗျာနော်။အော်အကိုနည်းနဲ
Amaulurego, Sandawane, Dodo Shola, Kevare. Through Shola Mama, Indijare, New Wingaduha, Alanija, Tabian Dorajo, Tesi Nide, Drogale, Atawino, Dawari. Debi Guine, Nangagoye, Oden Jalido, Agoli Suduga, Letimashi, Laudine, Amaulurego, Lemi Piletane, Manekinza, Shalebi, Loso Jimalare, Dido Gonga, Through Leote, Manekinza, Dono Pari. Arilone, Ninging Haliga, Dido Gongo, Jibido. เนซีเมียนาเป็ดนี่บีถ้ากูอสิงก็ใช่มีบีรอจิโร่กงสรว่าน่ะเบลีกว่าซากงมาเลยกว่าเมดองแค่บอกเปล่าซากงน่ะซากงน่ะบอกถ้าพี่เมย์จุดดูประมาณดูมือรีก็ทุ่ดเพียงโตเรกูลูลูวันซ่าชาวบุรีเดือดตุรีจิโร่กงกูเล็กกงลูไม่ท้าจ้าอะไรเปล่าไอ้ราจงเลยตัดเพียงมาซาดิมูรูทีน่ะกูลีเดียวกันเลยเปลี่ยวกูมาเปลี่ยวจีมาวยิงเงี้ยงก็ไอ้ลูกมาจีมันเนี่ยเปลี่ยวหนีไปไหมจิโร่กงกูอาซาปีบุตรเอ๋ยมีเงี้ยงซาจ้า
ကျွန်တော်တို့ဒီပူပီးဆိုင်ရတာပေါ့အဲ့ဒီလိုအကူလေးကပြောတော့တကယ်တော့သူ့ညီကိုချစ်လို့စာချင်းတာဖြစ်ပြီဒါပေမဲ့လို့ညီငါးစာရှုံးနေမယ်ဆိုပြီးတော့သူ့မှာပါလာတဲ့ငပြိုးလေးကိုပေးပြီးတော့စားပါတယ်ဒီနောက်မှာတော့ရှီခီကိုစက်ကြပြီညာစင်းတို့နေတဲ့နေရာကိုလှမ်းမြင်နေရတဲ့တောင်ကျော်လေးပေါ်ရောက်တဲ့အခါမှာရှီကဥဆောင်သွားတဲ့အကူကြီးကမိရထန်ငယ်ကောင်းကောင်းကိုရှာဖွေနားလိုက်ပါတယ်အကူတည
င်စားဖို့လေအင်မတန်ကောင်းလေပြောကြည့်ပါလားဗျဘာကြောင့်စိတ်ဝင်စားကြကောင်းတာလဲဟိုးမှာလှမ်းကြည့်လေအိမ်ပနေလုံးတွေ့လေမြေပြန်လေးဆိုပေမဲ့ကွင်းတော်မဟုတ်ပဲတစ်ပင်ကြီးငယ်တွေပေါက်ရောက်နေပြီးတော့တေချာကြည့်လိုက်ပြီးသူမြင်လိုက်ရတဲ့တဲရည်တွေကိုလက်ချိုးမှတ်လိုက်ပါတယ်သူရှိမှရှိတဲ့လက်ချောင်းတွေဟာအရည်အတွက်တောင်မပြည့်ပဲနဲ့ဒီလိုဆိုရင်တော့ရွာတော့ဖြစ်မပြောတော့ပဲလူနေတဲစုလိုသာတမိတ်ရမှာပါညာစင်းတို့ရဲ့လူနေတဲစုပေါ့အဲ့လိုပြောရမှာပေါ့ဒီတဲစုရှိနေတာမကြတော့သေးဘူးထင်တယ်ဘာလို့ညီတော်ဟောဒီတော်တွေမှာနေလာခဲ့တာနှစ်ပေါင်းမနေတော့ဘူးဒီကောင်တက်ရှိနေပြီကွာဒါဆိုသူ့ရဲ့တက်ကဘလောက်ရှိပြီလဲ50ဗျာပေလီတိဝိက50ဆိုပါလားမဖြစ်နေတာဗာလေးကွာမင်းကမယုံဘူးလားမယုံပါဘူးဗျာမတက်နိုင်ဘူးမင်းမေးလို့ငါကပြောရတာပဲဒီလိုဆိုရင်ပေလီတိဝိကလူ့ဘဝတက်တန်တဲ့လျှောက်ရှင်းလိုက်မယ်ဆိုရင်အန်ဟောလောင်းတင်းငင်နေရပေါ့ဒီလိုကွာပေလီတိဝိကိုမင်းကလူ့ဘဝဆိုတော့ဒါတက်တက်လို့ပြီးတော့ပြောတယ်လို့ဖြစ်တော်လို့ပါကွာသူ့ရဲ့ပုံမှန်တက်တန်လည်းကြည့်ပါဦးပိန်သေးကျုံလီနေရပဲရှိတာကိုလူတွေလို့ပြောရလားကွာအေးလေမင်းများစင်းကိုတွေ့ရင်ပူပြီးအံ့ဩတော့မှာကျုပ်မြင်မှုပါလေဗျဘယ်တော့ကလဲအဲ့ဒါနဲ့အချိန်ကိုပြန်ပြီးတော့တက်ပြကပြောလိုက်တော့ကောင်းပြီလေအဲ့ဒီတော့ကအွေပုံမှန်တရံကမနေ့ကမင်းတွေ့လိုက်ပါလေဆိုတဲ့များစင်းနဲ့အွေပုံမှန်တရံဘာကွာတယ်ဟုတ်တယ်လေရပိုင်းလောက်နဲ့ဘာရီများကွာချတော့မှာမို့လို့လေဗျသူ့ရဲ့အမြင်အသိကိုပြောလိုက်တဲ့အခါမှာတော့အေးတကယ်လို့များလုံရဲတဲ့နှစ်90တွေကများစင်းကိုမင်းတွေ့ခင်မဲဆိုရင်တန်တော်ဖြစ်သွားမှာကွာရှင်းအောင်ပြောစမ်းမအကိုတည့်ရဲ့ငါအသက်60ရှိပြီငါဒီကိုရောက်တာ10နှစ်လောက်ရှိပြီကွာအဲ့ဒီတော့ကမြားစင်းကိုမြင်မှုတယ်ဒီရွယ်ပဲကွာဟာမဖြစ်နိုင်တာမဖြစ်နိုင်ဘူးဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတာမင်းရဲ့ဆုံးမြတ်ချက်မှန်ရပြောရမှာငါရဲ့ကိစ္စပဲကဲထားပါလေအဲ့ဒီကိုသွားကြတာပေါ့ဒီလိုပြောလိုက်တဲ့အခါမှာအစင်းကိုအကိုတည့်ကစိတ်စိတ်ကြီးခေါင်းရင်းခါပြီးတော့မနဲ့စိုးစိုးမှအဲ့ဒီကိုသွားလို့ရတော့မှာအစိမ့်ကတအံတော်ဖြစ်သွားပြီ။ဘာလို့လဲဗျ။မမောင်နေပါဘူး။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့တိုးလုံချောင်းကွာ။ဟင်?ဘာလဲတိုးလုံက?တိုးလုံဆိုတာမြစင်းရဲ့အာကိုအာထရလို့ပြောရတယ်လို့ဒီအိမ်စုလေးရဲ့လုံချုံရေးအတွက်အာကိုအာထရပဲ။ကျွန်တော်မရှိဘူးအကိုတည်းဟာရှင်းအောင်ပြောပါ။ဒီလိုကွာ။တော်ကြနေမှောင်စာပြူတော်မှာ။ဒီခါတိုးလုံကအဲ့ဒီတဲစုလေးရဲ့ညရင်ညတာလုံချုံရေးကိုတာဝန်ယူထားတာ။တဲစုလီနာကိုလူစင်းတူစင်းမပြောနဲ့။ဘယ်တရဝါမှကက်လို့မရဘူး။ရှင်းရှင်းပြောမေကွာညဘက်ဆိုရင်တဲစုလီနာမှာနေထိုင်တဲ့လူတွေမရှိဘူးလို့တော့ထင်ရတယ်ကွာတိတ်စိတ်ငြိမ်သက်နေရမယ်တက်ရှိထင်ရှားသွားလာနေတာဆိုလို့တိုးလို့မရှိတယ်
Tazo chino ari tesulio, manema tomabo. Hode. Menesun yobia, tulunga. Eh, an ozia gaunaga. Tulungo, peu shall dobian it on mati uga. Chino sewin salabia. Oyano titepo yo, sewin saja gaunane, tuyalime. Chu yavalime. Ke. Timabe pidulo, nani, ejarabogua, tenyadilive. Chilone, a seha, down yo kabasoma, ponide. Lonsoa chima lare, down the epine, oche, misoma. Tadang tada, lemi nibude. Amai diabigo. Pesha, shilling, lay body. Dinomaro, Bailey, digwiligo, dune lanibo, lanko bido, Ningaliga, they are bonangama, duye curine, a saint pimawa. A go dine ligaro, Kalanga, diabi ama, shilling mio, chibi lebi, tanabi, a denjama a go liga. Sabu dre, Dobby shame subido, don yovago, deadwagi body. Paneja, young besin, Sado shari, shabu dre, a queen ye janina pibido, meow dang a bojo deino, but look, pinemali. Goma, the Nandele Shida Mamho. Dilu Dule de Sobime, Nabima Shinide, Ningaliga, Duye Pacongo, Polabi, Namaro. Akulia, Tanga Shara, Temelo Huya. Duma, Laulishi, Damarushi, Duye Sago, Gongo Shada Baribia. Belu, Mama Duye Omabe. Ninga diogaro, Luji Dio Shinego, Tupo, Mienetala, Matibo. Dajo, Ninga Trigo, Lanjiga, Pumbia Bio, Atime, Puyawai. Nidri Piotrobe. Attenja chimaro, a coolie, piao lavido. Tune to do, show you the cone, Lonsoa chima lare, downy jitigong, bala kibari. K, chum of yo lavia. Neos longo, chijuare, ya, de giva. A saint dia, a little way, pionemi, lay down masare coga, lay down hingo, chepidima, and opea, conibari. A colo can rechipu, pira vivia, palumasarano. Gomasare asada kushima, gomasawilo, masayelo, nakon show me pianesua. The fellow, so gathered, pitigua. Biro, ninga, Bailey diviga, laid out with digita. Tasso, naru ninga, Bailey dilidre. Accounts on pio, chebiana boga. Tajo, nago, nago, alodon, chibala, a lake you tabana, tidomali. She the warine pedalino, niliga, tuada, mari pari masabi me, she the rawa, chebu mesono, darwin you chebu biagua. A lulibia, bello niguri, tamia chijabari. Drugo, kajonjoni, pini lalule. A saint dia, Mawi quede, pimibari. Nyaza sajare kama, a go diga, nebiodigue, sabido, lay da a check, gaununajo, a saint ha, gomopone on, sagibari. Shogashi, mate hubia. Adilo sodulo, jinga penli diga, piosaza minabine, donyesa, capiorajo, a saint ha, miasan tuji lebi. Palebia, anabo tuja tobila. Mingao, deela. Oh, joye boga, pama bobi tulamam hotalibia. Tide bobio. Chosuzia machido. Tido yada can, by gown sabue, senora bovia. Tilo sadoni de chima, miazinu desu pega, mulete dango jarajao. Leo da, sawin towinga tabido. Don sesigo, dobi, a gay calibari. A goji tiga puro, nyabesuin, pelu da mama jaya busubi. A kuro, me ma diaye, muni dango, jani yabi. A singa a go digo, misa, pianibari. Pelu lebia, a kurole de muala. E. Not the lady, did the carve jaburigua. The cool to jalo, pima bobia. Pigina pibia, jugaro idome. Maneja doma, dijareno. A go digo jiga, piole pio. Down the epi, chigo, dobie, namaro. Ha, hua, chisan, chisan goody. Miazino, desu de waima. Mili yonigo, julia nibido. Mido gozi ganga. Si den, dola nida, duli bari. Truri, begumia, doni bali. Nyaji, mama, mime. Bari mia, loni bali. Onegoye tangole, jaya pido, see then twenty bon pide, medio million yah, tenia yomaro, sawain ponderen, pitobimari. A singaro, pa sebime, nia mesura, nyolin sonji nibido, pelu pionle mumam shirajang, ea wemodre, the bin chigo, trilla kibari. Dinomaro, matame yavavine, don the ebbe, chiga sagama, nyaipu nia ligo, shodo pido, the bingo, jomi nalibi, the bin the bin jamashide, timo jimaro, medio million shiga. Shinga, the pipine, yolami, pitajo. A singale, ainyaga, tapio, Timmy Gonye, piga, the gang chorigo, Nihone, teka, todebi, the ebbing out, piana vido, Jomi, nilebari. So are the ebia, echinalem hobine, Dilonine, a chain puny mesoi, Ninuizia, goma, ebia. A lowly de cool, lonely, damamo, a metamis, a gasmi, puny mesoi, a chinga, gomemini, mian ebia. Tajonle, a loji, a chain pumude, majuza the money, sagasmi, pura bobia. Ninga pili diviga piola miro, a singa, itching on sonny lebari. Itching on sonny duga, nuya kedisra, manabia. Shidido bio.
Tilio Bonan, Tilio Bumuga. Nazingo, Saint Mandy Yunga, Rebido, Bahama, Pilamamu. Tunesaga, Puni Mesono, Nazing Echon, Kamia Tijan the Law. Jo Alum of Puni me, a chin out of Josiga, Johnny Maria. Ailo Ningaga, Pula de Kama, a singa, Messigo, Piliso, Pulabido. Ninga, Pili Tigui, Puli Jima, Hopa Liza. Pili Tiguigaro, the bingo, Mibio, Milo, Sobiga, Pesa Holo, Hata Jene, Lonongi, Apio Niaba. How dang old on Jami Biro? A singa, Bowinningo, we white, Chile Piamari. Mamma, Meme, Jariga, Timmy Boha, went down Nibido. Tito Mabe, Nasuriganga, through Sakani Aboga, Chipian, Doyene, Omilu, Dovari. Chitty machining it. Kalana Nialoga, down the Ebbing, Ochi Nama Shide, a go Lisiga, and then Jaya Biro. Letema Shide, Liguane, Clemio, Pile Bari. Massinza Massine, Machine Men, Tiene. Lide Pianan Dore, Nago, Lampiarello. Toda alo, Lele Genial, Lauli di Dillon, Sonchon Dogina, Shibido, Aleka Atomichari, Gaunule, a singer, Meche, Charlie Bari. Tigamaro Atomichari, Gaunilla. Alo, a goligo, Tamalai de la. Tilo Sono, Camiatodo, Mani, Vivia. Pusoridon, Tudo, Limia, Pitolimimatim. Alo Libia. A mojalo, Honide, Baini Diviga. Ayarema, no nebula. Ayane, a singer, Lemmy Chileto. Lono Juju, Yobin Pura, Piedoma, or Labia. A singer, Arilo Purado. Suragudi. Ninga Pili de Gui, Pagin Sajinata. Tilu Puli de Kama, a singer, Dan or Pika, Nijong, Jilebi. Pelu Luribari, Pili de Viga, Arilo Purado, a Guliga, Niagani, Likane Taga, Tubibido. Mauni Mimi, Tibin, Chonerie, Jarima. Pelu Segu Polo, Tadora Valley. Dodo Pilo Dani, Jayabido. A Guliha, Pego Shodan Mam Tidobo. Saint Yogaro, the end on a Nindrilo Navy. A coline, tuyeni, paint the guiruye. Kalele niago, piao lare, camaro. Mila yare, pitiao, the end ole, pimibari. Gay, ninga. Media osaro, lono barigua. Ta only on agua. A coliha, ligua di mamio. Gaujini de, nasurkongo, lemmi bilavari. A saint yaw, the end o piabido. Mapinane, gisalo, tenadima, luecholo, nigibami. Nasurka, pianan doare, alenonga. A coolie, lady Alenongo, Mammy Givana. Chiju Arabia. Chiju can you know, Lubiaram Hono? Ninga Sajin Esuro, Maligo, Dogobia. A Saint Yao, Duro Nigo Rigo, Bello Nalia, Malem, Tirobo. Alungaro, Ludo Lugong, Lusanijibe, Pitelo, Pioyama Pibi, Ninga Triga, Nasugongo, and we know Shingwe, Uno Mikin Bide, Namaro. Nagongo, Mikin Chedane, Jayeni, Junide, Bonichongo, Pubido, a good dinner, a coolie. Sau Sabia, Dabido, baby. A singulo, she owned the chair. Tuga the chair. Quedencha, Sali Bari. A good dinner, a coligaro, the bin, Jomiga. Nin Delo, Nibido. Ebio, Nibiluwe, Dressa Yamava. Nasino, Desu, Libesiga. A lumio, Quiudani. Quiudanigo, Jolly Daja, a saintio. Mete, Jerega, Lemmy, Chile Bari. Nyaubenga, Mido de, Wimpenide, Nia Losiga, Pibido. Dodo Nema. Quiado, Ujara, Pasano Levia. Pili Tiguiga, Piolaro. Senom Samu Bobia. Tabi Melu. Luni Tesunaga, Lari Adansuro. Pisin de Ku, Damamo. A John Ku Shido, Pimabo. Pau Solo Genaro. Tilu Libia. Ainia Lausima. Nyaubanga, Mido goes in it, Lurizu Shide. A good the Gaunyanjo, Chimui. A good the Gaunyanjo, Chimitoma. Query Ainama, Sunili. Jotin Puyano. Ainia Liga, Tujamu Shini. Tujamu de Ku, Shilo Pimabia. Pa Tujamuli. Tarobia. Manajima, Ego, Dwajido, Piolu Yama, Bo. A singer, Pureto, Ninga Dio, Miss Only Tulebi. Taro, Kamiabio Malabia, Ke, Jo Edome. A Saint Dio, Sagabio, Machiore, Kama, the Bingo, Jomiga, So E Lapido. A chain then Jare Kama, Ebio Dobby, Balao Jaja, Ebio Dolemdi, Pinguia, Jolania, Odanja, Eaga, Nula Mari. Papapiraro. A singer, Elo Mila Yene, a good dinner, a coolishiago, Lame Chileto. Muga, Sinde Leni Babi. A good dinner, a coolie, Begumia, Toja Valley. Navigani, Tilan Jonio, Donone, Ninga, Pili, Tigrigo, Piale, Chilepido. Pavidaro, Pioli. Chicama, Tuye, Migoma Pibe, Ningaga, Simon Nibido, a Saint Dio, Ningago, Tan or Pica, Gijono, Chimibari. Pamam Pibaubia, Joe Pamam Pibau. A good dinner, a coolia, Madari. Kamia, Echen, Ebaz, Ede. Tururia, Saja de Coco, Toya, Mesubido. Jogo, Madari, Ebia. Jodio de Pinavili, Era Camiagale Manobusro, Nien Saint Dolida Obia.
ขมยาโจตู่ดามาบ่เนาะอืมแค่ดอกแค่นี้บ่พี่เบลูลูรีบ่เลยขมยาซานี่บีลาเปียยาบ่เลยกว่านี่บ่เมงกูเรียง้าบ่ลุมะนูซิจินาเลยเจ้าเตียนเปียวเองเนาะขมยาเอี้ยกะนูหลายญาซินโนเตซุโกต้อมเอ้อล่ะเวจีดูนี่มาซุโลผิดมาบ่เปียเกยอติมาอโกเนี่ยเอาไปตั่วล่ะไปลีเตกุยกะอเซ็งโกเป็ดบ่องเตจองไปลาพี่รอหึเนี่ยเมงกูเรมะซาเวเปลี่ยนมิดาบ่ห่อเดเลยเปียตรุกะจุกโก สารามูเดนเขียนมาโก้ตีกูสวยงามเปล่าตัวนี้มันรู้ท่าว่ารู้กว่ามาโก้เจอรอยเอ็ดอะไรเลยจู่กูไปรู้มาเสียมเจ้าแม่ดามไม่พิเศษจริงหรอเปล่าบ้าเส้นหรอใช่หน้าบ่เปล่าขมยาก็เจ้าเย่ไม่สวยเลยจู่ก็เขมยาเร่ไม่สวยจู่ไม่สวยเสียมเจ้าแม่ดามเป็นหนี้พี่สวยจู่ก็เลยเปลือยรู้สิเจ้าดามเลยเปล่าเอ้าเจ้าจู่กูสิเจ้าดามจริงหรอขมยาโก้เลยสารามูเจ้าเสียมเจ้าแม่ดามไม่พี่เอาหรอขมยาสาวบีด้วยหน้าเปล่าเก็บบ่เปล่
Homa goi on pure insulin pianami. Ha, Palupida libia. The cocoa of Pianna Jungi Vitene. A go tika, a go lego, tambo lavio. A singer, a lady debe, Dobio, Pietu, Leipani. Yare yare, Nini, Shiruda, Dobio, Shakake. A senior Kabiagibe, Chongshi name, Pago, Pilo Dobido, Kanlio Sone, Mawilo de Kima, she mount the cocoa, Duyabido. Any mounting machine, ye anga, ye go kega. Jadon want alone, Kobido. Depamaro, a sebe cane, wabu piluga, she go kate leipani. Through nani denia, yode camaro, a go lidio, triaga, tiny bee, shimbeni, lemon, baconima, duiga, shuinibari. Pelupi dalibia, ni liga, my longi dagua, nimo dongo, matizine sudolo, tuada, piao nani de wingongo, lauline, lampidali. A wiga, pidaram hobuhi, a ye go bio, anaga bio pida. Hogonga, baby wamale, ea doda pibi, piandrivo, madama padoino. Niligang, yego, yoni la viva. Ah, a go digale piera, neben yama bovia. Lega, Lurigo, and yema piene, chillingly, legally, yonirigo. Nilo mate, the pianegon, diluaro, neben blu, yama legua, neve yodoma. Enaroma, jamio, piajame, conga, a go diga, piolebio, a go lie, tenagule, she ne, sijo, bivari. Silivali, tebilibia. Simam shida, tali sibili. Ke. Chinoru, Doroniso, Doyamla. A singaro, Miazeno, Dezubeco, Dabude, Saga Salibi. Anima, a go diga. Tugo, Sensei Kagane, Saichilo, Lagivari. Wingali, Imitan, like Ganzo Matidego. Sodani, Yarare, Deaga, Podi Mobuga. Mimada, Dojinwa. Marunigo, Dianibe. Madezuzgam, Pianarome. A go de Sezo Donala. Erajan, a singer, Ningago, Lamido, Agoriti, Chileto. Sodaguga, Sakamaji, Sibian Leoma. Kamiale Pianakibabia. A Saint Dio, Longua, Sede, Jado Kibio, Dio Libia, Sakango, Piame Surajo, Pelu Luribari, Dugaropi, Nazingo, Dia Vilu, Tatakira, Dilu Sueno, Nila Jene, Piamio, Vedoya, Omama. Drugoro, Dogin, Pule de Lup, Jojimime, Mabioke, Mabio Yegevene, Ako Digale, Quimumam Hopo, Taja Chine Chibio, Mizin Chigabo, Sumpialebi, Doing Ningani, Chimavi. Parisinaniano, Lalibia Dojami. A singer, a go dinne at two shimido, a go ligule, pitwe tulebari. Dilone truria, a inia liga, tepi pi chilenine, a go ligo, pima debido, shola kebi. A go liga, niendaswa, pima jingo, caniabido. Tijariga, deyagani, najin la kirajao, ni dualo, niawari. E, canan haribo. Gone, gone, a change anole, secango, shodomabo. Damamo, a change anole. Second Piammy of any, Lemarin, Surani, Tidonini. Dasu, Manaja Lola. Tidia John Tada Dome Swimme, Manabe, Sacha Dwaino, Pime Muyetan, Jina Muyetan, Widina Kanzaine, Tidoin, Tu Doda Pibi, the Yamisure, Agudugale, Palavile. Tido, Tu de Goya Moya, Bumboago, Mayo Namale. Nayin Tidoino, Tume Pime Mu Dancer, Machido Pene, Najin Musrale, Machine Nove. Tido, Nananini. ตะตองตะตาနေရင်ကနေတည်တော်မယ်ဆိုတော့သူ့မှာဒေါသဆိုတာမဖြစ်လာနိုင်ပဲဒီခါမှာအခုတို့ဆိုတာကလည်းဖြစ်မလာနိုင်ကြအကြောင်းမရှိပဲနေအဲဒါကြောင့်ကောင်းရမွန်ရပုံမွားကိုရှောက်တော့မှမကောင်းမကန်နေရာတော့ဖြင့်မရောက်နိုင်ပါဘူးအင်းဒါလည်းဟုတ်တာပဲဒီမှာနားထောင်ကြအောင်ညီငါပေလီတိကွေးကအရွှေဖားဖားစင်းစင်းဆိုဆိုကျုံးမြင့်တပင်အမအကိုလီတတောင်တတာနားစီဖို့တွေအမိုက်တရားတွေကိုရှင်းပြီးတော့အစင်းကလည်းဝိုင်
ကိုလေးကိုတတောင်းတတားလဲလျောင်းနေစီပြီးတဲ့နောက်မှာတော့ရှည်သွားရှာမဲဆိုပြီးတော့အစိမ်းဟာထွက်လာခဲ့ပြီသူတို့နားနေရမမြင်ခွေရရောက်တဲ့အခါမှာတော့အစိမ်းတယောက်ပြန်လာလမ်းတိုင်းတုတ်ချည်တင်ပြေးသွားခဲ့ပါတယ်လမ်းတစ်လျှောက်မှာစစ်စစ်ဆဲဆဲကြီးမဲ့တားခဲ့တာကြောင့်ညကသူတို့နားနေတဲ့တောင်ကျော်လေးဘုကမကြားတဲ့အချိန်လေးတွေမှာရှောက်ရှီလို့သွားခဲ့ပါတယ်အဲ့ဒီတောင်ကျော်ဘုကလည်းနောက်ကျောင
Aku lebih tuko ngekwe biro, tuko upika pilih dana. Belu web pilih tu dua karo, asin biru tawi, asinya tanjoli bama amobi na biro. Ahi tanjoli bokani, miasinu tezu siya, lemiyo cishu madale bi, abigli ne sena kebari. Tanjo oce jalu maro, tezon dekune kelureka, hatu leja tawiro, cima kau dana ba. Tajo lenyu lemane, cima go sugen suzami, bukan netice pi tawiro. Najis muka nengel lau tetap tua mari. Tu kalau dah mili ni aku, lengan cerai dek kamaro. Tahun ni dekang aku kalau dah mici pi biro. Tahun ni dekang aku, asinga pian kalau dah lita jau. Kamu boh lama boh pi tua biro. Kali cinga sini asin dua, hingga yang ni apa bi. Aku ro, nyazingu dulu jine senara si raja. Lekang aku thayi kebi ye nama, sese show tua ke mari. Lama ya ya, mada thayi de, pukenau senga, kini mici tomi ni aku jualan ke biro. TDG Pinide, Kanyemi Tomeha, Niyo Sawe Mingayare, Niyat Kuyeba. Nyaga, Niro Kani Jane Luzuga, Ainyago, Jala Puyo. Tomezai, Kanyemi Ye Niyat Waimaro, Luchi Yarigo Triyami, Kuyari, Chiyagule Triyamiro. Tilo Sawe Ainya Lima, Tujamo Takukuro, Shigo Shiyamawa. Asinha Pawenyingo, Wewa Biro, Lila Ge Kalebi, Tujamo Solo, Mibiema, Midari, Puya Niyaliku, Triyamiro. Mijin Tuga, Tazong liya miyone poudha jen pibiro. Nyaga miyong kaine lurizuga. Diniya lima tazong liya layo miyone jara pibaba. Bahuma lweyo ludi alhaun kongu la biro miyoda la. Ena jangne ari niya dwaima tokwe tau layo jen pibiro. Tokwe liya miyjingu piyane duzwa jen mishiro wane. Asin ari niya liga teyu siya pako satwe lage waare. Atange kalala niya gu jowde kama tuye sedwi palu pibdware mati. Mijin putih thare mida pobariho, dua cijin esri pilamiro, semua thame nago pian lelawai. Asin ti lebi pibiro, mijin ema ludi alamela thamamoh, tazondia pisibela. Asinga mijinu matuswami pawenye, tadi caca cilebiro, tese nyindalu nebi. Tuha, anago cione jengo padu udiama tibo mesibene, lule swane mijinu tuca nebi. Eajau, mijinga tini limho bene, asinga. Nalai jalai lune biro, tuinga nena lili, sojui diga piala lili ne. Tapi biro pih, nunen thare jago tuya masih biro. Sen jawa lu dale, atan jau teno pido bi, atan laya cilero. He? Miazi? Cuman nemu tini de? Sen dia wanda lade pijen, tu tuin lu raja, sozon raja lagi ari tu de, laya jo nake bilu piosya sini bari. Oh, sen cuman nemu tini jaman tiat he, jeji aro. เชื่อโลกันนี่แหละโลกเชื่อใจยังไงบ้างมีอะไรก็สิ่งก็สิ่งที่ก็พิลาบีโร่ท่านเองสิ่งเลยมีจริงก็ทรัพย์เยอะพอเนี่ยก็ไม่ใช่เชื่อเลยบ้างมีอะไรก็จีบีโร่เขมีชนิดตัวเดียวรูปยงยาบีที่น้องมาโร่เชื่ออะไรมาไว้เจนี่จะมาหน้ามาแล้วเนาะเชื่อมาตัวเลยเปล่าเลยจะมาพ่อเย่หลังก็พาลูกพ่อเนี่ยเลยเปล่าสิ่งเดียวตัวเดียวท่านตัวเชื่อใจด้วยมาดูเรื่องนี้สิ่งนี้สุดาไม่มีบีโร่ตัวเย่พ่อสุบาระ ยังก็มีเรื่องกันรู้สึกตัวมาเย่พ่อเย่ช่วยเราไม่รับผิดชอบไม่อยากไปดูเลยเพื่อเลี้ยงสุดอ่ะงานเลี้ยงเพื่อยาเราบ่ที่รู้สักสิ่งก็ตัวมาโก้พยายามไปมาดูเลยยานาจ้าส่วนแล้วมูพี่บีโร่ไล่ล่าดูพี่เดียจ้าพี่บีอาบีทวีเม่งานอีสุนียาลีก็ขยันจ้าหนีกูงานอยู่ในส่งยาบีโร่ตัวฮะไปดูไปว่ากูรับผิดชอบรู้ว่าที่พี่เจมส์ชีว่าเว่ตัวสก้าสุนันเนี่ยตัวมาฮะไปรู้พี่ตัวลิเมสุนันที่รู้ราจ้าเมียนาโก้เก๋เก๋จีเลย
ကျွန်တော် ပြော တာ တွေ က အမှန် နေ ပါ ဗျာ ဒါ တော့ ရှင် ကိစ္စ လေး ရှင် ရဲ့ ခံစား ချက် ပဲ ကဲ ရှင် ပြော ချင်တာ တွေ ကို ပြော ပြီး ပြီ မလား ကျွန်မ သိ တဲ့ တော့ လေ သိ ပြီ ကျွန်မ ဖြစ် ချင်တာ ပြော ချင်ရှိ တယ် ပြော ပါ ဗျာ ဖြစ် ချင်တာ ကို ကျွန်တော် ဖြစ် အောင် လုပ် ပေး ဖို့ စ조사 ပါ မယ် ဒီ ခါ မှာ သူမ က ရှိ တဲ့ တော့ ဘာ ဟုတ် သဘော ကျ လို့ လဲ ဗျာ ဩ ရှင် က ကျွန်မ ဖြစ် ချင်တာ ကို လုပ် ပေး မယ် ဆို တော့ လွယ်လွယ် နဲ့ ဂရီ ပြီး တဲ့ တူ ပဲ မဖြစ် နေ တာ ကြီး တောင်း ဆို ခင် ဖိနစ် လုပ် ပါ
เอ็งอาจารย์เนี่ยจันทร์ว่าพี่วิวาลาบ้างจูดามีเอลูกาวมิลีเชียงไอ้จูกาญี่ปุ่นไอ้ยาวกูตีละโอเคตีว่าเลยเก๋กาวมิลีที่พี่เล่าเนี่ยจันทร์ว่าเลยซึ่งสุดสุดเลยไม่มีรบเอาอดีตก็จะมาพิจิตรเนี่ยกิสาวไปพี่รบไหมพี่ว่าบ้างพี่มาเลยตีอะไรบ้างจ้ามาเลยกูยินเนี่ยมาบ้าพี่เลยเชียงจะก้าวเส้นยิ่งพี่เนาะอะคู่พี่มีรบพี่ว่าอะลูลี่บ้างจันทร์ว่าบลูเส้นยิ่งพี่ยามาโน่บลูพี่มีรบพี่ว่าเชียงพี่ว่าลาบ
ကိုကြီးရတာပေါ်တဲ့ဟုတ်လားဟုတ်တယ်လေဗျာကိုကြီးကျင်းတို့ဒီစကားမျိုးပြောတာဘာမှတော့လို့လဲဗျာရှင်ကအတိတ်ပဲဖွင့်မှားနေတာကိုရှင်ကကျမကိုအကူကြီးပေးအောင်ကျမကအကူကြီးတောင်းနေလို့လားကျမဖြစ်ချင်တာရှင်ကိုပြောနေရလေရှင်လို့ပြီးဖို့ပြောနေတာအကူကြီးပေးပါလို့ပြောနေတာမဟုတ်ဘူးရှင်နားလေမူတွေလွဲနေတာဖွင့်မဲ့လင်းလင်းပြောရမယ်ဆိုရင်ရှင်ကိုကျမဖြစ်ချင်တာကိုခိုင်းနေတာရှင်းပြီလားဟင်တမျိ
ตัวมาเย่ยูเนี่ยมุกมาแข่งลุราจ้าคุณลุยยามาวันเลยลุลีบ้าเจ้ากูเข้มีไหมคุณมาตีจานเลยลุจิมฮอบุลาเข้มีสุเลยปัตเตอร์มูโรชี้ยามาบ่บ้าอุบมาบ้าเสียมาลีพี่เอเลพี่ตีกูยินดีจ้าเลยนี่บ้าเลยตั้งเงี้ยจีนี่พี่เอเลพี่ที่ลุมฮอบเชื่อตัวเลยพี่เอเลพี่ด่าบ่บ้าชีสียาเก่าเลยจ้าเชื่อกูเข้มีสุเลยสกุลน้องเลยจ้าเชื่อกูน้าเลยมุไปเลยจ้าเลยเข้มีสุราเทอพี่ไปเลยจ้าส่วนเชื่อบ่บีโอตบ่บ่าวน้าเล
Tak kau nak boh? Siapa apa pi bo? Sombia lagi dah boh. Ludi aku apa macam siwe ni? Apa pi lu maya uli? Eh, cuma dia dah boh. Tidak cahaya la. Dah sulai pioji boh. Cuma apa lu apa lu lu lo? Siapa cuma apa ye langgu? Kobi yo dua poni ali. Eh, apa pi boh? Pia? Siapa wewe pasang lu dah lo? Belu tu boleh balai mami lo boh. Tapi pi orang kau ni. Eh, apa lu dah boh? Apa lu tu ko? Apa pi lu dah boh? Kau mili? Pioji lo. Apa pi aku le? Kenyu lu bari. Alu tu boh boh luasa ma. Kek. Cuma apa yang naik tau no? Ajukan wujud lo mew acam biasa ni, nyusah mu masih nane. Cuma adi dua, acam bi masih nane mu. Hubah ibya. Pio ma, eli, biji ni pi, cina luya ma gua pio. Ni ngah tegui ligo, cuma si kola piba. Balu bolo. Pio bi bimula, sore kah mati bahne lo, kayna gua dah jauh lo. Kau mili, ni ngah u kola pi me. Niu, apa aye mizingu, tede pianpo bi gayo. Tu ma ha. Kelangan-angga tu pun ama termiro, tu gu sami jinii bari. Atau jamaro, mizingu caca nana pobi doari cima. Keh, ceno peni dewi kolabiro, beu lagi amle. Jinii aw lagi, beu asyau pune amle. Aku be labuwi. Atau jau asyha anu tawiro, mizingu ale anu lu tawari. Tapi ini teh sudulu asyyo mizingu, atau laya cileyo. Aku tine tu ne tu. Yang ini peli tigui le pala kebari. Naya peli tigui ko, tigo lula town down ni ebo. Peli tigui ko atelai ngebari le. Pio, luze mimi duit tercili lobe. Balu mian peli tigui ko lula ni aro. Aku tiga mian singo, seingga ka ciga piolai do. Seing dia nama le nama, mian sini aku tido ka pelu mian pada muri silo le. Wih bari le. Dasar sozoa balu, aniyo kolabi balu piolai. Mengapa le tele hodie kau malah gua? Mereka tiga orang jangan pelawat tidur. Si dua siapa yang subiyo terdolai dah? Pelawat jangan tiga orang mana siapa ni orang gua? Tiap, ani pendi gua ya tidur lumiu gua memu pandi gua. Mereka nama siapa sih? Aku lo tiga orang ni ayam siang me. Kebio, balu ngalu ye ninge tuyo loji yana le. Mereka gua siapa ni bi? Mereka balu cene bio. Eh, cuma loji naga ninga pendi tiga gua mahu siang me. Balu le sura, ini apa ini tigui ko, senoga tici cari li. Eh ajaom, ini tigui ko cuma khodha nih, sen cuma si meluai metui, siapa mami? Bahagwa, aku maya balu luji ane, mae luji nengo siapa na? Mae di tabua, ngah seluda ni rum hobi no. Lumni zaman sen, sen hari siapa jamu senelu, siapa jamu pida nelu, bahagio lekwa, siapa jamu pida bu, hola, pida la ma pida bu la, mae balu lo ti lekwa, hmm. Mati dengan pilih seni nello selalu jaya no, pasin pasca kau bela le, tiada outen jahre tuiko biasa biamuri silo be, siapa jam pida bulu biani lah, miasin yang sekarang jaro agotika hehe bebe si mau lagi kama, si zaman ayah bayar si le sama,
ไปเมื่อเช้าเราได้ใช่ไหมเช่นยีนัยมึงมาพิวเน่สกับพิวบุรุษคุณยีชาร์มามูเจ้าเสียจีว่าลากว่าเอลี่ไม่พิวจีบ่งาก้าพามีอาเทียนพี่นี่ประตูกูพิวลุรุงงาก้าเตรียมพิวลีพิวราชีจ้าบ่โอ้ตุ๊ดบ้าจังงูมหัศมหัศเลือดเจนสแลงเคมีรอกว่าจะละวายยี่นี่ยาลูเรียพิวเลยสกับเตรียมพี่นี่มาบ่ล่ะจีมาจีมาไม่เมนอ่ะแม่นายไม่ยีนัยพี่ว่าจีมาอาจจะเป็นลูกชีวิลูกที่นี่พิวจีเลย มีได้แม่ได้พี่ยัยนี่เสียจ่อสิบบ่ช่วยนี่มาเลยอย่างนู้นเรื่องส่วนนู้นต้องเสียจ่อไปลงนี่มาไม่พูดเนี่ยเชื่อพับพี่จริงเลยจะมาแต่ต้องเสียมาพี่ดิวเชื่อฮันเลยพับพี่ลูกจะมาโก้แต่คนนี้เสียจ่อเสียใจเราสิบีลูกตัววัยเด็กสักหลงนี่เนี่ยลูกเรียกพี่นี่ละเลยลงเรียนนี่งานเสียแล้วก็มีเสียงก็มีแต่อันที่พี่มีมาตีจ้าไปเลยงานแต่คุยเช่าเสียสิบีที่กูเช่าสักก็มีเสียงก็มีผู้ละที่ยืนเราไปสู้ ชิฮันลีชิเอสโตรดานิกาจะมาชิโกต้องเข้าลงมาอย่างไรมูจูมีจูพิวได้เลยป้าพิวจริงเลยชิงะเอ้ยมีพิวได้ลงงาก้าเจ้าจ้าปีดาวเป็นนิพยาลงไปกว่างาเมงก็พามาพิวจริงงาเอสโตรดานิกาเลยเวงก็เขียนเลยเดียร์จ่อตัวเจ้าลงตีด้วยไปโฮกังว่าเลยยีด้วยเสียงไม่สบิดอ่ะตอนนี้เปลี่ยนมาแล้วที่คุยกับเสียไม่ยอมเห็นเงยอยู่เนี่ยแต่ไม่ได้เงยปุ๋ยอะไรมาไหมที่รู้พิวบิดอ่ะกูที่ก้ามีเสียงสิโกปีด้วยไปด้วยตัวเย่เลยเจ้าจีเ
ကျောင်းကြားတမ်းမဲ့မမိပြိုလေးကိုကြံကြံတဲ့တဲ့လေပဲညစ်တက်ရတယ်လို့အစိမ့်မနေတာတော့မင်းနဲ့မိမိမှတွေ့ရတဲ့ကြောက်တုံးနဲ့ကြပြားကတိကောက်ကနောက်စီကိုပြေးပြီးတော့ထုတ်လိုက်ပါတယ်ဒီကမှာညီငါပင်လီတေခွေးကလည်းသူ့ရဲ့အကိုတစ်ကိုအစိမ့်ကရဲရဲစဲစဲလှုပ်ရလိမ့်မလားဆိုပြီးအစိမ့်ကိုပြေးပြီးတော့ကံမြန်ပါတယ်ဒါပေမဲ့သူသားလင်းအစိမ့်ရဲ့လက်ညံရိုက်ချက်ကြောင့်မိဘကိုလဲကြသ
ကျူးတရာထွက်ပြေးလာခဲ့ပါတယ်။ထင်မှန်မှားတဲ့ဖြစ်ရတွေ။ဖျားမွေးမှာမြားစင်းကိုတွေ့။ကြာရောက်ဆွဲလမ်းမိပြီးတော့ကြေရောက်လိုက်ခဲ့ပြီ။ခက်ခဲခဲခဲရှာရမဲလို့ထင်မိမဲ့ပျော်လင်းမဲတွေ့ရတဲ့ပြင်ကဲတင်နိုင်ခဲ့ပါတယ်။ဒီကမှမြားစင်းတယောက်သူ့ကိုကြည့်ပြနေမှာဖြစ်ပြီးတော့ဒီလိုတွေ့နေပီတိတွေဖြစ်နေပါတယ်။အစင်းဟာရေစီးတဲ့ချောင်းလေးတစ်ခုနားမှာရှိတဲ့ပြင်းမရွ
ကျောင်းကိုပြန်လာခဲ့ပါတယ်။ညာစင်းရဲ့မျက်နှာပေါ်ကိုအသားအရလောင်းချပြီးတော့ညာစင်းညာစင်းဟင်ဟုတ်လို့ရောညာစင်းတယောက်သူ့ဘာဖြစ်ခဲ့လဲဆိုတာသိပုံရပါပေမဲ့ဘာကြောင့်ဒီနေရာရောက်လဲဆိုတာမသိတယ်လို့အကိုတိကိုဘယ်ရောက်သွားလဲဆိုတာသိပုံမပေါ်တာကြောင့်ဖြစ်ကြောင်းကိုစင်ပြောပြလိုက်ပါတယ်။ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်။နေပါဦးခင်ဗျားကိုဘယ်လိုပို့ပေးရမှာလဲ။ဒီချောင်းကစင်းနေချောင်းပ
ตะบันโดจอยจมารุเตซูเปลี่ยนหยอดไปเลยก้าวมินิดาซูเมียซินอิเซมเยบีซวยอเชิงชิรงต้วยจ่าล่ะบ่ชะบาเลยเลเบอัญญะขันย่ารอมวยแจบิรออัตตะชูเจ็ดตัวโลเมต้วล่ะบ่ตะจาบ่ามาบ่ผิดดอบ่ดาซูไปดอซานิยอบ่สะกันย่อมมาเวซาจ่าล่ะบ่มะวีหลอบ่าวมีบ่อมะญีกูงาย่องเนี่ยขะเหมียเนี่ยเบลุปะตั่มมุริสิโลเลยจมาพัวว้าโกยินเนี่ยไอ้สะกันเนี่ยลิโกตะบ้อจ่าเลยเลยตุ้มเมซุริว้าโกตะมารุเนี่ยต่ายเมบิรอ มิดาซุเนจาโบไตเมนจาเลยอโพเยสิดูโกรุชิเดลูตงลียองมิดาซุเนสุสุซีซีหนีไล่จาล่ะอโพผิดเจนดโลอโพหนีเจนดโลหนีเจนเสียเนียลิผิดเกราเลยอโพบวากะเนตาตะมีมีฤติเซมวาสับบิยอหนีลาเกราอิงจีลิงาฉ่อเซลาวชิเดเตซุลิผิดลาราบ่ลงเนเดตงลีนิกะรออะหิญีโกงายอกะเตซุลิโยหยอกลาบาเลยจมารุเตซุวาลูริยะตรุโกมะลูลาวุเลยเบยามะมะติปรุริมันเลมะติจิรอตรุญีโกงายอกะชินยอกเคเด ตรุเนียเนี่ยจม้ารุเนียเบดูบ่มะเลยตรุเนียโกตาเยกองนี่กะคณะคณะหยอกลาเลยลิสินย้ายนี่กะเลยตะคาเดลิผิดตั้นตัวเลยจิรอตรุญีโกอ่ะจม้ารุเนี่ยเตซูมาหนีโลจ้ารออะเมียวๆจ้วซ่าล่ะบ่ดีโลจ้วซ่าได้เทมอ้าวตั้นจ้าได้หนีอยู่เลยต้งล่ะเลยลิตรุญีโกเดมาสรุราลูกะตะติชิเลยลิหยอกจ้าเลยปี้ตาเลยหลุเยกั่นเยเปียวเยสวยเยบ่จม้าโกเลยอตอเลยเมตตาชิบ่งย่าเลยถ้าใบแม้อะหิหลูอ่ะตู้เยอโกเรเนี่ยญีโกปู่พี
mitashin, jamane laniba, shino nigorine, jama atumine mulu pureta. Tua jamane lani mere, tavime,
tuye ni gori gule, cemaru tezuma ni gue piya meneli. Belulu pinai meneli, tu gora ma cemaga, apa aku lekai amane pioji ama. Tuye ni gori gul, belulu senha belu pinai mare. Tegero turu ni gori ga, lusho lubiri, cinci mule mesi. Cemaru tezu de ni aku luji ni jaro, cewa jatem me timpi ni piola, sih di bemula. Asyik dia usulale mesi jau. Ayo lusha aku cemar sione, mone. Stoda luga le. Tempiannya jenis ini, cuma aku cengkeh labi do. Cuma ada tuye ni gori ko, pobi do tanya orang si ali. Ira aku dega macam mana pibi do, tapi lele pioge dah. Ibya, siapa baru tapi ini cah le? Oh, bapa mahu bau. Mempioge ni siapa le? Cuma dia le. Jono mian seni u pioge si le. Piole, jono kemian u cide bia. Jono ye cigo, lega ma bia. Ali cima we, bayar ni belu jual nama mesti le. Aku ni nado amwa ni go ni yoga, terus ye, si ga lema payah lo thawai. Dah kuzi lu thawi ro, tiaga ngaji yang dah kenabi, tiaga ro keno thani eba. Asli ni miasi, tele lepa parah gua. Amwa ni go ye nama, ni ngah payli tewi gale, si go thawi ro, terus tonya go cia di ma, tu ni miasi go lu pime pom ya mau. Ke, papi cene pio, miasi ga si go thawi ro, terus ni go tonya go. Shinsa-inga pyo-le-dia-ba. Ha! Chika mwee-bha-bhi-re tati-di-ba-la. Ari-lo-le mho-bha-hu-gwa. Tam-me-phyam-me. Sen-ne-me-so-re tri-pe-me mho-bha-hu. Meno-akku-la-ja-ra. Ngane-se-in-shim-lo-mho-bu-la. Ha meno-akko-ji-tri-go. Chilo-n-le-lo-n-lo-le-mi-re. Ti-ra-ngama-bji-shi-re. Meno-bhi-re-phi-phi-se-jin-re-phi-ngakhe-me-gwa. Cenoa cenoa, pihjin ada kuwe luar bari. Keh, tasyule siang pujak gua. Eh, mana masai mau gua? Mana uti jalan malu? Alu ni biar. Mimi miasing gua alu biwa. Ma kisane ngabe ni biar sih so. Aku ni ya, telu pihjin apa pihbo sura. Ina peni degu tiba ni biar. Lu ni ne, temale. Alah kalu, telu sabu tu Yesus sura tiba mau. Tiba helu. Aku jite cuite piamu. Aku ni cuite ngabiodi. Aku ni don cuite show ni dene. Aku lihat juga sedah jauh ni sahaja ramai, mami ye labia. Di mana kemiahu baju ibu lule? Aku mah sahaja lo, tahun awe sih dah mahu la. Aika mah miasinga, ni ngah peli tegui ko cipi do, tau di cek kau ledo. Aku tunga miasingo, tezon dia lupa de, sih ko do labi do. Asinga kemiahu di, kasih jeli bale. Mahatu ye oni bale agua. Aku tunga letih mah sih de, thane, lekuk lebi. Asinga dilu pilam esura, jodin terdah ke aja. Dah kau cegu shounding lebi ro, cedau ni cakap kena je kama aku tunga, naku shine lelu dua hari, nama si de aku ni ne, ni ngah peli tewiga, aku ni ye kena aku jine, tumbi kena jaro, terus ada terus lejaro dua hari, dah kau kengau nyubiro singa, niasin ye lego swebi, hari ni aliga, pi twelu dah he hari, singa niasin ye lego swebi ro, cewuti ya pi lajen pi bime, niasin ga lenyo pi lajau, tapi naku show labi. Cinga le, nyanyi sauni bawi. Keh, moyin le, kena nama le. Di depan orang lain, nyanyi no desu jualio, niya le. Niya rabe si dah, cawdi rama mau dah. Si nalia kumjau jauh lima, naja rabo. Asyine nyanyi ha, cipie lebi, tengca lebi ro. Asyinga laya lembag o cini bi. Tururi lay nyanyi lay labi dah. Di rumah we, lele si dah dekujang. Niya dah tiklenga, naugo cilai do. Turu nani re niya naujobe ka, cungne bi niye cah naugo kani. Amwa ni nane, ni ngah peli tegueru terlambari. Nyazi, ni piu gua. Sini teri thani no, cuma tolong kopiu pelangi me. Amwa ni nangka alu me pelu raja. Nyazi naku pile jam me lodo asinga. Ailo pime kame, tuga me sate me lodo. Aten wenbuga takai kewari. Asinga, jeje teni lola le me lodo. Amwa ni naha temudah raja. Pueu dua kamei yawi. Amwa ni nau nobian le jam te pikewari. Ni ngah peli teguiga kedu mahope. Senggo alingai wenyau dekai biro. Ninga peli tegu ye yece ka pio raja doa dide. Tapi me amwa ni nama daguzi si biro. Senga kerjaga di wadu dechangu pi biro soya wale. Lemeten le cemi leda pi biro. Amwa ni gua tugu daguzi ne simu kula biro. Senga lete masih le wadu ne simu ga kawi. Tone dadi ro tuga jodoh gua. Miasin bego shoni bile liat biye nago cile ro. Miasinga awego shoni wabi. Miasin dua anehnya seiri subi me, tu mana go, ni ngah peli tewi ga, pilih lo dona jau, sebu mira lo amai ya ba. Amwa ni nonga tu si go,
တစ်စုံတို့ဝင်ရောက်တိုက်ခိုက်လာခြင်းမရှိသေးပေ။သူ့ရဲ့ဟာခွက်ကိုစောင့်နေကြရုံရှိပြီးတော့ဒါကြောင့်လဲဆိုရင်သူ့လက်ထဲမှာဒုတ်ပိုင်းတစ်ခုရနေတည်တာကိုသူကလည်းလက်နှစ်ဖက်ဝှေ့ရန်လို့နေပါတယ်။အစိမ်းကရုပ်တရက်စလို့ပြေးပေါက်ရစေဖို့အတွက်လက်ထဲမှာရှိတဲ့ဒုတ်ပိုင်းလက်ထဲမှာရှိတဲ့ဒုတ်ပိုင်းကိုနေအမအညီနောင်ကိုလှမ်းပြလိုက်တော့အမအညီနောင်ကလည်းတန်းတန်းမဲမဲရောက်လာတ
ကျွန်တော်ပြင်းနေတဲ့မြားစင်းဟာမောက်ရဲ့လေကြသွားပြီးတော့အစင်းတယောက်စိုးရင်စိတ်တွေမြားသွားခဲ့ပါတယ်။ညီငါပင်လီတိဝေကမြားစင်းလဲသွားတာနဲ့သူမစီကိုအပြေးသွားပြီးခြေစုံနဲ့မြားစင်းကိုကန်လိုက်ပါတယ်။မြားစင်းတယောက်မြေပြင်မှာလူလိမ့်နေပြီးတော့အစင်းဟာတော်တော်လန့်လန့်မှရှိနေပြီ။ဒီလိုမှပဲအစင်းကညီငါပင်လီတိဝေကိုအာယုံဆိုင်ပြေးသွားခြင်းဖြစ်ပြီးတော့သူ့နောက်ကလိုက်လာကြတဲ့အမှားကြီးနောင်ကိ
ตัวใหญ่ตัวเบาบีโร่อาจิงก์มันมีเป็นลีติกุยเดียวเวลีตัวบีมีอาจิงก์เขยันอาเจ็บเบาบีโร่สู้กี่บาร์เลยอามาจิโนงก็เลยเชื่อมือว่าไล่หลังจานาจ่อเป็นลีติกุยเอพิโกมีไล่จ่อตัวกูร้องเกี่ยมใส่ตัวเบเน่ตัวกูเจ้าตัวบีโร่เป็นลีติกุยโอเกบุเร่จูดาลาบีแต่เวก้าโร่แต่มีอุตพงพยองเลลูตัวบาร์เลยอามาจิโนฮะเลดเฮก้าถ้ากูสิกันหน้าบีเม่เวเน่กังโอเลี้ยงแต่ใครเจมสิบเน่เวก้าเน่หันเดียบยาเน่เช่าเล่นในจินตนาสิบี สิงห์อ่ะไอ้เนี่ยกูพี่ตัวบีโร่พี่จะมาพี่อ่ะอามาจีนองพี่ตัวสิงห์งั้นยี่ยงถ้ากูเสียอยู่บีโร่ไม่ไม่กันกันเนี่ยเวงงั้นกูเดินเวียวทุกคู่เข้าไปเวงงั้นอ่ะสิงห์ถ้าคู่มึงกูก็ไม่ใส่เป็นเนี่ยอเมริกันเนี่ยเปียชัดตัวบีอาชีพยังกูรออันนี้เงี้ยเปียชัดสิเกี่ยวไปน่าจะมูพี่ตัวกี่ล่ะจ้าเป็นลีติกุยกูก็เจ๊สวยนี่ยังก้าสิงห์กูเล่นเสียมูรับบีโร่สิงห์อ่ะเลยอันนี้มันเปียบีถ้ากูเวงงั้นเลยบีเข
Yama, Dudi Pian Twello Dwabido, Tije Pinajang Wengoha, De Wegani, B Twello Lagibari, Wengong Pitwe Dwagida, Nyasino Nide, Tezu Sigo Pibido, Tudi Kodi Tewe Pisonone, Nina Pili Tigwidio, Telum Yobawe, Jenny Gibari, Ama Nino Pijare, Nine Tonga, Nina Dwe, Wane Chigwe Jabi, Muyu Nijawari, Nina Pili Tigwiga, Dudi Lene Jarega, Nijiri Sija Nibido, Kamyago, Jesu Timarelo, Piolawai. Ako nene ako do. Tu shubile babia. Ako niako piobide nama. Kaungai say, cha doagi bari. A singa ama ninansigo. Tu ye letega. Najidon dago. Pian pile de kamaro. Ani piobi bibigua. Mingo a lo pile bari. Me toaluya toaro. Takuroshi. Mia singaro. Quilumam hobuga. Palurumia. Mea ngarune pubamido. Tu ye chido tulungu. Ye ye sase. Dane kolitari. A sainti yang ngayay toabido. Tu drialo amaninango chileto, truya, a wigurong, shall doge babi. Mauza pula mido, yasino tezu sigo, le doye, kamala. A godon piovo yasuno, pine mamala. Tilo suro a sele, a pochin pide, a kulu, mauza pujima, yasino ye tezu sigo, madoro vene, a linia liga, lilane, chilenine, len trello, lagiwari. Kayaliozone, quasum gongo, tibingo, duyamido, a li tibimoma, ega, a sa sajinze, tu mam shiva. Abe Mugani, Tezu Rishiago, Lanjido, Mion Lele, Duyaga, Rebi, Pelu Tuja Muma, Mashiwao. Nasuragonye, Sushasha, Danyang, Eyaga, Nulabido. Tubi Moga, Sinabi. Ha, Hobi. Kelele Chuminuye, Noga, Ketede, Jala Yare, Danyang, Wendalo, Tobido, Tetuinu, Sizinide, Shizi, Danyeva. Asam Hobi me, Sala Mugo, Shido, Kana, Tinabu, Sinabi, Shidan, Jaya Sigo, Len Twello, Dagibai. A sing gang on a horo, Ali Mialima, Joey Ali de Ku Shibido, Mayan Gondurile Shiga, Joey Aliga, Shigale, Jibido, anybody. Pabu Digale Mishi, Yezile Pinaja, a singa, Abadia, Yigo Tobido, Shia Nego, Leto Twinga, Mayan Gondugo, Labido, Pangibari. Dinamaro, Nagone, a singa, Manesago, Bizi Kabido, Taroma Duma, Miji Bala Giraja, Miki Mido, Sali Daba. Sala Modene Mishido Vene. Miazinia, Dezugo, Tulabi, Miazindia, Tugo, Puwe Mune, Saunimala. A singa, Miazingo, Tuya Nune, Dodo Shalabido, Dezuna, Yode Kama. Tuye she, Kalenlinga, Don Jord Kumaro, Puinetical, Shinibi. Dolonsore, Puineva. Minamale, Tago Kayare, Kalempi, and Nayogine, Pibido. Tulama, Tirajo,
จูบีโร่ส่งนี่ล่ะตู่มาด่ากันเลยไม่ใช่อามานี่กูกูเปลี่ยนไปเลยพี่พี่โร่อันนี้นี่อะไรกันเวงกังตัวเจ้าตัวแม่เชงกูส่งนี่ยามาล่ะที่ลูกกันเลยไม่เพี้ยนเลยเวงกังก็อันนี้นี่มาแต่ส่งนี่กูส่งนี่บ่งชาพี่โร่ตัวโตนี่เลยตัวตัวแม่บ่งไม่ยามาเอร่าเจ้าจงดูกูน้ากูเวมีบ่งกูพี่โร่เจ้าเคยที่ลงกูกันเวงเนี่ยกังสี่กูเลี้ยงพี่โร่บ่เลยไปเลยที่น้ามาโร่สิงห์เวงกังยันน่ารู้ด้านนี้อันเดนเดนจีมาล่าเลยเกลือเนี
ตัวเลยดาวาดาวิเมตรีเซนสุบิเมเป็นยาก้าเล่นเปลี่ยนเลยสระตีเลยพี่รออาจารย์ปีจีเนี่ยโอเยเนี่ยตัวปงกวยาจงเนี่ยเป็นชิยาโกเดี๋ยวไปพี่ลาเขวารีอาศัยเดียวยิงอาเป็นลีตีกุยลูกพี่มาแข่งลูกเอตัวเชียร์เป็นพี่เกย์พี่รอวันนี้กงหามีเลี้ยวมีเงาเนาะก้าเลยลาพี่รอขยี้จังเอเชียมาตัวลีเล่นกว่ากี่ราจาวสิบปีเชียวพี่รอปีเลยลายาเล่นยังโง่เปลี่ยนเลี้ยลูกตัววารีอาศัยเดียวลูกลาบีพี่ราจาวมีบ่มาทันชาเลยพี่ สาธารณเงี้ยงเขาโดนกันเองตายรึเปล่าเบื่อชาวตัวบีแม่ตีดอบ่มีบีมาเป็นเรื่องเล่นกันเล่นจ้าบีดอมาพี่นี่เสมาไอ้เบื่อตัวบีดอขจรลงมาเปลี่ยนกันเองใกล้เข้มมือจ้าสักเงี้ยรู้เลยทั้งเลยบ่เลยนี่ก็ทั้งเลยพี่กูเชื่อเนี่ยบีดอมีอาเซนูเตสุกูเปลี่ยนมีอยู่ตัวมาบ่ทีหลังเนี่ยเสงาเตสุชิยาเปลี่ยนตัวบีดอวันนี้กังก้าชินีเทวีตีจ้าบีไอ้ดีวันนี้กังก้าตู้กูเตจิเมจิสาวนี่ละบ่ เตสุชิยาโก้แล้วมีเอเก้แค่บีโร่ยาเซงโก้ตีเมย์ส่วนเอเชียโก้บีอากูนี่เจ้าอย่ามาบ่ทวีเมย์เลยยาเซงมาพี่เนี่ยลูดูเตียวตะลีกูร้องเชียงยองน้องมาตุยอาเป็นเนี่ยเอเซียงฮะลงว่าสิบเอ็ดลูกตัววันเลยเอเซียงเส้นทางเลยบีโร่ยาเซงชิยาโก้กังกังหลาดดาพี่ราจาวและชิชินียาตัวลงสุดเลยเวงังโก้เจ้าล้านเลยมายาเซงชิยาโก้เชี่ยมาบ่เอราจาวชิยาโก้เปลี่ยนโมเส้นหน้าบีตัวเย็ดไงจีนโซโล่ที่โก้เจ้าจังพี่เปียมาพี่มันเนี่ยก
ไม่พี่เนี่ยจะจำไม่ใช่หรอกว่าซึ่งไม่เอาเงี้ยไม่เอามาโกงเงินสักบาทเองกว่ามาพี่เนี่ยมึงกว่าพี่เนี่ยมาเองกว่าอพยพเลี้ยงพี่จ้าเองเนี่ยซึ่งไม่ใช่เรื่องโซโลดีฮะแต่รู้ได้ช่างงูอยู่บิดอ่ะเก๋ไม่เลี้ยงพี่กว่าที่รู้เนี่ยเนี่ยเอาตาพี่น่าจะไปวันนี้กางงูจุดเดียกมาโซโลดีก็เลี้ยงเจ้าก็งี้จีรังทากูจีจีปองกันเลยบีวันนี้กางงูสิโก้พี่ตัวเล็กไปวันนี้กางงูโซโลดีเจ้าปูบิดอ่ะพี่เล็กปองชาบิดอ่ะ
Tahono Bila Biro, Wingongo, Apain Pico me Somja Tide, Solo Didio, Tugo do Gawe Yamala, Wene Gango Sibiro, Dane Ko Yamala. Pio, Solori, Palulumle. Ah, Luan Pionga Rebido, Palulu Yamale, Tido Take Lamo, Ayimasan Yuga. Wene Ganga Trosigo Yamala Gema, Nauli Pibido, Wene Ganga Truniago, Alo Bejimo Miabe, Chincho Oyene, Pile Lagivari. Kea, Maru Luquebio Pijami. Solo di a champion dying, Kanjoni, Chonabigo, Shoutane, Language de Ku, Tuyabi, Luque Lebari. A singaro, Chonego, Simbi Gabi, Solo di Garo, Chongan Tonjoli dying, Dodo Pidua Kibari. Ea Jone, a same body, Salango, Naton Pidenau, Lemi Langa, Tinogo Chiga, Pion Sisi, Lonibari. Legago, Obeni Shobionia, Tigo, you. Sialito, Tuzago, Yuna. Apam Yoniniba, Tiziano, Yonebo Hula. Lemi Langa, Kony Piabioma. มารุโกมะซีนี่เดเตซุซีขอทวบิเมมะซีนี่ตุจินเลยซอยเมจอกเดตุลุงโกมารุไม่จอกกว่าอ่าเสียละต้ายเดเดซอลอดีจองเตบีเลตุลุงโกชินไหนมาบ่พุหนอเกติมาจิดาตะเน่ลุกขอดิตากองนี่โกเตซีไหนเนกว่าลูโกเลเตซีไหนเดดิเล่เน่ชิเดลุโกเตซันเนี่ยจอกจาเดกว่าเตจาลาบะเตจาลาบ่กว่าชีกะเล่นบะตวานี่เดอะเซียงหาญาซีนี่ตุยยะเมซอราตะซาทาจินจองลามะติเตจั่วลุเลนี่บาดิ ခုရှိကတောင်ကျိုးကိုရောက်ရင်မြာစင်းတို့အနေနဲ့တဲစုလီကိုတွေ့ရပြီဗျအစိမ်းတိုးတိုးသွားရနောက်ကိုအမေလိုက်ဖို့ရှိပြီးတော့မကြလိုက်တဲ့အချိန်လေးတွေမှာတောင်ကျိုးဘုတ်ကိုရောက်လာခဲ့ပြီးတော့တောင်ကျိုးကနေလှမ်းပြီးတွေ့ရတယ်ရှင်းနာလို့စီမှာတပင်အုပ်တွေရှိပြီးတော့ဝါတဲလေးတွေကိုလည်းခက်စိစိခကြဲကြဲလေးတွေ့ရပါတယ်ကျွန်တော်ပြောတာရှင်းပြီလားကဲဖိုးကမင်းပြောတဲ့မြာစင်းတို့နေရာလေးက
ကျွန်တော်တို့လည်းအရှေ့ဖားဖားအုတ်ဆန်းနေတဲ့ကျုံးမင်းရဲ့အချီမှာထန်လိုက်ပါလေ။မကြခင်ချိန်လေးတွေမှာတောင်ကျော်အောက်ဘက်ကိုတနက်ဆွဲကထွက်သွားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့လည်းအရှေ့ဖားဖားအုတ်ဆန်းနေတဲ့ကျုံးမင်းရဲ့အချီမှာထန်လိုက်ပါလေ။လင်းမင်းလည်းတော့တောင်ကျော်တွေ့ပြီးချိန်မှာလင်းမင်းလည်းတော့ပြန်လာပြီးတော့
ကျွန်တော်ဝင်းဒီကောင်အဖက်မြောင်ဝမှာပြစ်လိုက်တယ်ဗျာဒီနောက်မလေးစကန်းတာလေးဗျခြေလေးနီးတယ်ကျွန်တော်တို့ရှေ့ဆက်သွားရမယ်ခီးရလေအဲ့ဒီကဖြစ်ပြီးသွားရမှာဆိုတော့အဲ့ဒီမှာပဲစကန်းချချမယ်ဗျခြေမင်းလိုင်တို့ပြောတယ်မြောင်ဝကိုရောက်လာတဲ့အခါမှာဝင်းဒီကောင်ကိုတွေ့ရပြီးတော့ဝင်းဒီကောင်နာရောက်တဲ့အခါမှာမောက်ကောင်ကြီးဆွဲလန့်လိုက်တဲ့အခါမှာတော့ဝင်းကောင်ကြီးရဲ့မျက်နှာမှ
ကျွန်တော်တို့နဲ့လင်းမြေလိုင်းတို့ဟာဝင်သားခင်ကိုစားရင်လည်းဝီစကီတောက်နေပြီးတော့အစိမ့်တယောက်ကတော့ခဏမငင်းဖြစ်နေပါတယ်။ဘာဖြစ်နေရလဲ။စားအောင်လေကွာ။စောတုံးရှိကလမ်းပြောလိုက်တော့မစားကျင်သူအပါရ။ငါများစင်းလို့စီကိုအရင်တောင်းနေကောင်းမလားမသိဘူး။မင်းတယောက်လည်းတွားရဲလို့လား။တောင်းနေတွလုံးနေတွင်မနေလုံးလေ။အေးအဲ့ဒါလေဟုတ်ပြီသားပဲ။စောတုံးရှိကလင်းမြေလိုင်းကိုအတိပေးပါပါပြုံးပြပြီးတော့သူတို့ပြော
Jeno the Bobo Levicule. Diani be Libyan, Gomlawe. Ah, Alumchit de Olivia, Sanam Sovane Ubaye. To Bure Jesulina, Tobi Girabo. Kainuneta di Tria Bisway. A Saint Dolly, a Gonum Pion, Lubiama Bobia. Sado Bide Gama, a Saint Uson Sevido, Aninia Liga, Tula Gibari. Ha, Home, Tulu Tulu. Shiga Tony Singa, Tilo Pioine, Nobian Le Pilaro, Tunion Piazigo, Tanane Lamido, Pile Bari. K. Bibore Tulu Bibigo, Pamo Johnido. Tino Maro Singa, Miazi, Miazine, Nogani, Jiuin, Dodu, Shodomari, Timeli, Tiri, Inri. Lunia Tiom of Divana, Pedoni Bari, Miazi, Miazi. Teaute Atini Kaga, Oko Nibi, Tubure, Wadiri Sulu, Tehon Tebe, Te Suribe, Shivari, A Saint Dio, Tedudo, Oko Nibi. Tepiri Nago, Lila, Kekaniajo, Chinoruga, a single jiga, Shimolie, Shinibari, K, Maruri, Pianini Bigua. Nazinum Shija Wutini, Pianyameli. Ibia, Pimia Dolimatu, Tiniama Shimapo, Maruri, Jo Pianyaboli. Ah, Nibombia, Nazino Shadibima, two copy Piameli. Poninetonga, Panovila Matiagua. Ah, Mapinina, Pelulum Libia. A coninetong, Shayamapo, True Dima, me and Nazino, Timali. Gujawamia, Tigonia, Miazin, Lubima, Hobia. Iva, ke, la la la. Trunago, a mireali megua. Tilone, genoa, Dodo, piana, gabido, Kieten, yode, kama, genone, do, lemme lame, pamanago, tirajo. Gulin noja, jangavitini, sonia, zubia. Attend jaroma, lemme langa, a pili, sholavari. Lubilo, noja, romia. Oh, Nabama, languidi, kubia, wako, den jalo, dojida. Oh, ke, sadojazo. Shola, yene. Genorue, nopega, pegani, chedani, jabido, cayudisabe, a ke kemibari. Pagomia, chia can leni de bomegano. Ibia. Lemi lenga, letega tenego, mountemi, a singale, sewin sanibo, shawari. Tirumawe, ha, huma. Lemi lenga, letega tenene, pilebi, pimega, recho, dabon, shawari. Ah, doa diabia, pagonina, lupini ibia, goa tulida. Tulibia, niobe. Tasui. A coolin ego don pimabo. How they say? Mimbo de lo pinene. La, Trunago lejam, enama, miazingo, duyam agua. Tilone, genoa, trebi duye nago, miazimapier, lapido. Dodo lejaine, doze nago, shola, kevari. Tilo sueno, a coolinne tunga, donetigani, shago, piambilana, pibido. Sotunshia, shanago, chinga lavi, pidajo, puanda, tobido. Siagare, holunyago matuini, shau joni bibia. Shau joni bibia. Pogalio, Jobian Kodajarabo, Hobula, Erajane, Genorua, Jobago, Piana Gira, Bobia, Brujonibia, a conine donago, lakebio, lesio le domana. Doga dima, machine lu neonago, Palulesia, Lumelebia. Ah, Gulin, Shion Piovo. Genoru no young can lenny jara, a conine donsuram, Hobubia, Wako doma neobe. Go by three tamila, Genor no jangirali. Dearly. Genor e Wako doma neozio, Tobio, a coni jongira. A singa, cinnamon, Olivia. Todo carom ho. Genially, simme, she did it. A go nine donza, the game she will be. Tigale, machibu. Da tu ye sega, pinina. Eraja, wako doma neago, guni doyana, bobia. Pio, a go nine donpe, hands on canidali. Erama genoa, a singo, yaw, pianco la lu, yama, bobia. Oh, daja, wako doma neoga. Genoru, a young piabido, shope, pilarago. Tazo, miazingayo. Daro, piabuma, delete. A singa with a goma liu, suelamio. Seguyanga, to get a hold of Tinoira. Tazo, Tulungayo. Tulungule, Gulime Pidalitani.
Ari Wengong yang pinama dago dengan cuci ni. Dah asing kulit dah mahu la. Wengong dulu no dekai cuci ni biar. Miazainu ni gua ngayau duga masih busa belu lebia. Kebabi kuwa ye. Wenda kau ni tu tidak yang saya gaya ma bo. Tapi me Ari Wengong kuwe duga dulu no sedih ma suami tera ni ma bo biar. Tahu solo di tidak gayo. Daro asing kau yang naku. Mayu maye laya ga Wengong ni tu biar. Tekai kaya lo tidora pima bo biar. แกก็มาอยู่แกอาศัยกิจกรรมก็ไม่รู้จักเลยถ้ารอพาร์ทีนี้จะมีมีรอเสียงมาให้เสียงปุ๋ยหามาเลยเปล่าจะเกี่ยวอาศัยสุดเลยเกาหลีอ่ะสวยเลยมูลงเกี่ยวสิ่งกูเชื่อมีอย่างก็สิ่งลูกกูรู้พี่ตัวกี่ดาวะตัวเย่สิ่งกูเชื่อจริงกูจะโน่นพี่เอ็มแมนลูกจริงกี่ดาวะประเดี๋ยวน้าเสียงยาร์เรสแลนลีการ์โรสายดูกูไปเย่อาศัยอยู่ตรงมีอาศัยสุดเลยแลนลีเป็นพี่บาร์เรสแลนลีรู้เลยคุณมีอาศัยแลนลีกูเดินเสียบีกูสิ่งเดียวจังสมอย
ပါစေဗျာ။